Ơi Adai mơguah anai. Rơkâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta ayŏng adơi, ƀing ta dŏ pơ rơngiao, ƀing ta tañ mŭt rai amăng anih jơnum kơkuh pơpŭ, ƀing ta prăp rơmet anih anŏk ƀing ta, kiăng kơ hơđơ̆ng ƀing ta amăng tơlơi kơkuh pơpŭ mơguah anai. Blung hlâo hloh, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, jing Yang Pô ƀing ta đaŏ, jing Yang lăp ƀing ta mă bruă laih anŭn kơkuh pơpŭ. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, pô djru bruă, laih anŭn hmâo mă tŭ, laih dơ̆ng bruă jao mơ̆ng sang Ơi Adai klôm, jing kơ Ama Pon. Guah anai jing kơ ñu djru pha brơi boh pơhiăp Ơi Adai, laih anŭn bơni kơ ñu. Laih anŭn kơkuh kơ ƀing djru bruă tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Laih dơ̆ng kơkuh kơ abih bang, amăng anŭn jing kơ djru bruă ƀing tha hrăl, laih dơ̆ng ƀing hlăk ai čơđai, laih dơ̆ng ƀing đah kơmơi, laih dơ̆ng kơkuh kơ abih bang ƀing tha sang yang amăng klâo boh plơi ƀing ta, wơ̆t kơ abih bang ƀing đaŏ Ơi Adai, ƀing djru đaŏ mơguah anai, ƀing ta rai pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Blung hlâo ƀing ta či mŭt nao hơdră laih ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mrô 10. Ta adoh hrŏm hơbĭt. Ta adoh jơlan 1, jơlan 2, ƀing ta tui bruă, laih anŭn ta gŭ dơ̆ng, laih ta adoh tŏ tui jơlan 3. ta dŏ dơ̆ng mơ̆n ta pơđŏk kơ phung ƀing djru đaŏ. Ta dơ̆ng nao. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă. Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat, arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mông anai ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai Ama Puăn đĭ pơ anăp laih pioh mông iâu laĭ pŏk hơdră. Ơi Adai Khua Yang, kâo pơyơr đĭ tơlơi khăp pap prŏng Ih. Ih jing Yang kơ abih bang yang, Pơtao kơ abih bang pơtao. Gơmơi đaŏ, gơmơi kơnang Ih pô. Ih jing Pô hrih pơjing lŏn tơnah, adai rơngit laih anŭn abih bang ană mơnuih ƀing gơmơi. Ih jing Pô blung hlâo, laih anŭn Pô đŭt tơdơi, laih anŭn dŏ nanao hlŏng lar. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, mơguah anai jing guah hrơi hiam klă. Abih bang ƀing đaŏ Ih čang nao anăp Ih pô amăng tơlơi luă gŭ, laih anŭn kơkuh pơpŭ Ih pô. Yua tơlơi pơmĭn gơmơi, yua pran jua gơmơi, yua tơlơi hơdip anai, nao anăp Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Ih jing Yang. Hlơi pô kiăng kơkuh pơpŭ Ih pô, khŏm yua hơngăt jua tơlơi sĭt kơkuh pơpŭ Ih, ơ Khua Yang. Yang sat ƀu rơnŭk rơnua ôh, ñu duah lu jơlan dŏ tŏng krah, mŭt čer tŏng krah ƀing đaŏ Ih pô. Tơlơi hơget či pơgăn kơ ƀing gơmơi, čang nao amăng tơlơi jơnum pơpŭ Ih pô. Tơlơi soh, ƀôdah tơlơi kră krin, ƀôdah tơlơi ruă duăm, ƀôdah tơlơi hơget đŏm amăng lăm pran jua gơmơi ƀu mơak ôh. Ơ Khua Yang, mông anai čang tơlơi dưi mơyang Ih pô dŏ tŏng krah, Ih mă glŏm đĭ abih bang tơlơi anŭn, čang nao anăp Ih hăng tơlơi djŏl bôl, yua kơ tơlơi kơkuh pơpŭ Ih pô jing yom biă mă. Hrup hăng mơnơ̆ng ngă yang ƀu phu, čơdơ̆ng mơnŭk anai mơdih, truh ră anai, yua jing tơlơi hiam mơak, laih anŭn tơlơi kơkuh pơpŭ Ih, Ih jing Yang, abih bang ƀing đaŏ Ih khŏm thâo abih bang tơlơi anai. Khua Yang wơ̆t lu mơta tơlơi gơmơi nao kơkuh pơpŭ Ih pô, hăng pran jua jơl, jơ̆ng bruă, laih anŭn hiăp lu mơta tơlơi gah glai, kiăng arăng ƀuh gah rơngiao đôč, ơ Ama hơi, sơr rơngot prŏng kơ ƀing đaŏ Ih, ka hmâo tơlơi thâo hluh ôh nao anăp Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih jing Yang. Khua Yang Yêsu hơi, kơnang tơlơi khăp pap Ih mơ̆n, gum grŭp, laih anŭn dŏ hrŏm hơbĭt, amăng hơdră, mơguah anai sang kiăng hmâo tơlơi mơyun hiam Ih pô. Čơdơ̆ng mơ̆ng tha sang yang, Ama Khanh, hmâo prăk pre amăng hơdră, anăm brơi ôh jing đôč đač. Tơlơi rơgơi, tơlơi thâo mơ̆ng Ih pô, laih anŭn yŏk čă tui hơdră, laih anŭn čang djơ̆ tơlơi Ih kiăng, Ama hơi. Lu hơdră, tơlơi yom pơphan mơguah anai čang pŭ đĭ Ih. Khua Yang amăng tơlơi adoh, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai, ƀing hlăk ai, ƀing tha hrăl. Yơr đĭ tơlơi adoh, hlăk mơ̆ hmâo pran jua dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai, yơr đĭ Ih tơlơi adoh, bơni Ih pô, yua bah jơlah mơ̆ yơr đĭ tơlơi adoh. Čang lu mơnuih ƀuh laih anŭn mă tŭ anăn Ih, čang anăn Ih dưi hing ang. Hmâo lu hơdră tơlơi pơhaih, tơlơi rơkâo, laih anŭn tơlơi pơyơr, laih anŭn abih bang bruă, laih anŭn pô pơkrang rup, pô pơdah rup, laih anŭn đih kông brŏ. Hơdră yom pơphan Ih mơ̆ng anai Ih gum grŭp, čang abih bang anŭn tơlơi yom Ih pô, Ih pha brơi Ih nao hlâo, Ih git gai, Ih dŭm dăp hơdră anai jing tơlơi ư ang anăn Ih pô Khua Yang. Djơ̆ čang lăng kơ mơnuih gơmơi ôh Khua Yang hơi. Kơ mơ̆n abih bang ƀing đaŏ Ih, dŏ hmâo tơlơi rơngot hning, dŏ đih sang pơgang, laih anŭn sang anŏ ñu pô, đa sui thŭn laih, wơr bĭt amăng tơlơi jơnum, wơr bĭt amăng tơlơi nao jơnum kơkuh pơpŭ Ih pô. Kiăng Ih hơdơr brơi, laih anŭn ƀing ruă duăm Ih nao čuă ngui. Ơ Khua Yang, čang hơdơr amăng tơlơi hiam klă, hơdơr amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, laih anŭn hmâo tơlơi lum Ih dơ̆ng Khua Yang hơi. Mông anai bơni Ih pô, Ih wai lăng hơdră gơmơi mơguah anai, čang abih bang tơlơi djơ̆ tui Ih, ơ Khua Yang, čơdơ̆ng mơ̆ng bŭk blung pŏk mông laih anŭn abih hơdră, čang hmâo tơlơi yom, hmâo tơlơi mơyŭn mơ̆ng Ih pô pha brơi Khua Yang. Anai kâo bơni Ih pô, gơmơi či mŭt nao hơdră, gơmơi laĭ Ih pô pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Tŏ tui hơdră dơ̆ng ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô adoh, mrô 187, ta adoh hrŏm hơbĭt. Akŏ amăng tơlơi adoh anai jing kơ ƀing djru nao pơ anăp bĕ. Jơ̆ng kơ tơlơi adoh, rơkâo kơ ƀing ană neh, ană čô ƀing ta čơđai, prăp rơmet amăng tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta pioh glaĭ hơdră kơ ană čô ƀing ta čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing ană bă, ană čô ƀing ta jing kơ čơđai anet. Tŏ tui hơdră čơđai anet adoh, ƀing ta đŏk pơplih nao rai mrô 27. Bơni kơ Ơi Adai, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ ƀing ană bă, ană čô ƀing ta, hmâo pran jua pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ñu. Tŏ tui dơ̆ng ƀing ta đŏk pơplih nao rai amăng hră adoh ƀing ta mrô 27. Akŏ ñu tơlơi khăp. Tŏ tui tơlơi đŏk pơplih nao rai, rơkâo kơ ƀing ană bă, ană čô ƀing ta čơđai prŏng, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai dơ̆ng. Ƀing ta čơdơ̆ng nao đŏk, kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ tui. Tơdah kâo hmâo pơhiăp abih bang tơlơi pơhiăp ană mơnuih wơ̆t tơlơi pơhiăp ƀing ling jang hiam mơ̆n, samơ̆ tơdah kâo ƀu thâo khăp kơ arăng ôh, tơlơi kâo thâo pơhiăp anŭn kar hăng dơnai jing arăng čong, ƀôdah arăng ruai mơñi đôč ƀu hmâo yua ôh. Tơdah kâo hmâo tơlơi yang brơi thâo laĭ lui hlâo, laih anŭn thâo abih bang tơlơi hơgŏm, ƀôdah kâo hmâo tơlơi đaŏ kơtang tơl dưi yŏng đĭ khul čư̆ mơ̆n, samơ̆ tơdah kâo ƀu thâo khăp kơ arăng ôh, kâo jing đôč đač yơh. Tơdah kâo čơmah laih anŭn pha brơi abih gơnam dram kâo kơ arăng, wơ̆t jao lui kâo pô kơ arăng čuh lui mơ̆n, samơ̆ tơdah kâo ƀu thâo khăp kơ arăng ôh, khul tơlơi kâo ngă anŭn ƀu hmâo yua hơget kơ kâo ôh. Mơnuih thâo khăp, thâo gir, laih anŭn rơmač hăng arăng. Mơnuih thâo khăp ƀu thâo nač hăng arăng, ƀôdah ƀu pơang ñu pô, ƀu ngă gao ôh. Mơnuih thâo khăp ƀu ngă tă tăn, ƀu hơduah tơlơi mơak kơ tơlơi hiam kơ ñu pô ôh. Ñu ƀu tañ hil hăng arăng, ñu ƀu pơđing tơlơi sat kơ arăng ôh. Ñu ƀu mơak ôh kơ tơlơi wĕ wŏ, samơ̆ ñu mơak kơ tơlơi sĭt. Mơnuih thâo khăp dưi tŭ abih bang tơlơi, đaŏ abih bang tơlơi, čang rơmang abih bang tơlơi, laih anŭn gir hĭ abih bang tơlơi. Tơlơi khăp dŏ hlŏng lar, ƀu thâo rơngiă ôh, samơ̆ khul tơlơi laĭ lui hlâo či đŭt, ƀu yua nanao ôh. Tơlơi thâo pơhiăp, tơlơi pơhiăp thâo či lui, tơlơi thâo thai či rơngiă. Yua kơ tơlơi ƀing ta thâo, ƀing ta laĭ lui hlâo ƀu tŭm, ƀu djŏp ôh. Samơ̆ tơdah tơlơi tŭm, tơlơi klă truh, tơlơi ƀu tŭm, ƀu klă či lui yơh. Hlăk kâo dŏ čơđai kâo pơhiăp, kâo thâo hluh, kâo thâo pơmĭn kar hăng sa čô čơđai. Samơ̆ tơdah kâo truh hlăk mơnuih laih kâo lui abih bang tơlơi čơđai yơh. Tơlơi ƀing ta dưi ƀuh ră anai ƀu rơđah ôh, kar hăng lăng amăng bơnil. Samơ̆ tơdơi adih ƀing ta či ƀuh klă biă mă, ƀơi anăp ta yơh. Tơlơi kâo thâo krăn ră anai ƀiă ƀiă đôč, ƀu tŭm ôh. Samơ̆ tơdơi adih kâo či thâo tŭm đĕč, kar hăng Ơi Adai thâo krăn yơh. Ră anai dŏ klâo mơta tơlơi anai: tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, laih anŭn tơlơi khăp, samơ̆ tơlơi khăp jing yom hloh kơ abih bang. Bơni kơ Ơi Adai. Tŏ tui dơ̆ng rơkâo kơ ƀing ană bă, ană čô ƀing ta jing čơđai prŏng. Laih pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mơguah anai, rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng. Tŏ tui dơ̆ng, ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Rơkâo kơ tha sang yang Ơi Đưn prăp rơmet amăng tơlơi iâu laĭ. Mơguah anai jing kơ ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi blung hlâo jing kơ pô wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta, jing kơ ơi Yă Mơsen. Kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, dơ̆ng pha brơi pran jua suaih pral, laih anŭn tơlơi pơmĭn rơgơi kơhnâo. Laih tŏ tui dơ̆ng, laih anŭn djru iâu laĭ brơi jing kơ dua čô djru bruă ñu phrâo hmâo pơjao laih wih anai jing kơ ama Pon laih dơ̆ng ama Liwơ. Kiăng kơ ƀing ta iâu laĭ djru kơ ñu, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, dơ̆ng pha brơi pran jua suaih pral ƀing gơñu, tơlơi pơmĭn rơgơi kơhnâo ƀing gơñu. Laih dơ̆ng iâu laĭ mơ̆n jing kơ ƀing djru bruă tha sang yang. Amăng anŭn čang kơ abih bang rĭm čô hmâo pran jua sa tơlơi pơmĭn, sa pran jua, amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai. Laih tŏ tui dơ̆ng, ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ pô wai lăng sang Ơi Adai klôm. Kiăng kơ Ơi Adai pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo, kiăng kơ thâo git gai wai lăng abih bang phung sang Ơi Adai amăng čar Việt Nam ƀing ta kiăng kơ pơgop ha sa. Ăt ƀing ta hơdơr mơ̆n iâu laĭ brơi kơ pul pơala, laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơpul iâu laĭ, kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n. Laih biă mă ñu kiăng kơ ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi jing kơ ƀing jĕ jăm, hrơi dua, hrơi klâo anai jing kơ ƀing nai hlăk krah, hrơi jơnum kơkuh pơpŭ, hrơi hrăm boh hiăp Ơi Adai pơ anih jơnum sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n, kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ăt lu ƀing ta hơdră ƀing ta iâu laĭ, kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Laih dơ̆ng ăt ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ pô wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Jing ta lĕ ơi Mâo, kiăng kơ Ơi Adai pha brơi ñu tơlơi suaih pral mơ̆n. Mông anai ƀing ta nao hơdră iâu laĭ, tơdah ƀing ta ƀu čih, ka hmâo čih rai hră ôh, rơkâo kơ ƀing ta gŭ dơ̆ng, laih dơ̆ng ƀing ta ră đĭ, kiăng kơ ayŏng adơi ƀing ta hơdơr djru iâu laĭ brơi. Tơdah huai hmâo ôh, rơkâo kơ tha sang yang Ơi Đưn iâu laĭ tui hăng Yang Bơngăt Hiam črâo brơi, ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt. Ƀing ta gŏp hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ guah anai. Ơ Ơi Adai, Ama gơmơi pô dŏ hơdip hlŏng lar. Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni. Kơyua kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng prin biă mă. Gơmơi ƀu anăm ruai pơblang ôh, ƀu anăm tĭng yap ôh. Tơlơi khăp Ih anŭn Ih brơi kơ ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang ah, gơmơi bơni kơ Ih, Ih hmâo iâu ruah mă gơmơi jing mơnuih lơ̆m kơ Ih, jing mơnuih dưi dŏ amăng tơlơi pap drap tơlơi khăp Ih, ơ Khua Yang ơi. Truh mơguah anai Ama gơmơi nao mơnăp Ih, blung hlâo hloh, Ama kâo či hiăp pơala brơi kơ tơkrah sang Ơi Adai amăng plei Breng gơmơi. Blung hlâo Ih pap brơi tơlơi tơdu wăt kâo, tơlơi soh sat, hloh kơ ƀing mơnuih soh, tơdu hloh kơ ƀing mơnuih tơdu. Ơ Khua Yang ah, kâo hơdip yua kơ tơlơi pap drap Ih, yua kơ tơlơi khăp prŏng Ih Ama hơi. Mơnit mông anai Ama kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp ƀing amai adơi sang Ơi Adai Ih, ơ Khua Yang ơi. Blung hlâo hloh Ama Ih dơ̆ng mơ̆n kơ bruă amăng sang Ơi Adai gơmơi. Hmâo ding kơna Ih, ơi yă pơ anai, ƀĕ kơ dôm thŭn laih tơlơi ñu dŏ hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai, ƀrư̆ thŭn ñu, ñu tha, ñu ña rơmŏk, lŏm ta tơlơi bruă, sa kơ ƀuh glaĭ tơlơi ñu tŏng ten, tơlơi ñu khăp ngă bruă Ih. Ơ Ama, pơpă anih Ih iâu Ih jak, ñu dưi kruh, dưi tơl. Anŭn yơh, ƀuh glaĭ ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai gơmơi pơ anai. Hmâo dơ̆ng tŏ tui Ih djru kơ ñu amăng dŏ dôm thŭn bruă pơ anăp anai. Ih pha pran tang kơ ñu kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ơi, kiăng ñu dưi ngă bruă. Ơ Ama ơi, kiăng kơ pơang anăn Ih, ơ Ama. Tŏ tui kơ ƀing mơnuih djru bruă amăng sang Ơi Adai gơmơi, hmâo dua čô, adơi đeh gơmơi pơ anai, hrup lĕ mĭt Ama Pon, Dơ̆ng met ma Liver. Ih djru gơñu mơ̆n, ơ kiăng gơñu hmâo tơlơi hnâo tơlơi rơgơi, ơ Ama hmâo tơlơi pơmĭn, thâo kơčĕ bruă gŏ mơjing tăng ding kơna Ih nao pơtô pơdơ̆m brơi gơñu anih, gah ƀơi Sŏ dih, Ia Hrŭng, Ia Ƀă, kiăng kơ abih bang ƀing đaŏ anŭn, đup gưt laih ngă hơget bruă ñu hmâo mơtă mơtăn găn mơ̆ng ding kơna Ih hmâo tơbiă mơ̆ng sang hrăm. Gơmơi pô jing jơlah mơnuih, tơlơi pơmĭn mơnuih, gơmơi kiăng pơblang ruai brơi gơñu ƀu ngă ƀu hmâo ôh. Samơ̆ tơdah Ih ngă bruă Ih, sĭt nik Ih dưi pơplih brơi kơ pran jua mơnuih gơmơi anih gah ƀơi Sŏ, ơ Khua Yang, găn mơ̆ng dua čô ană mơ̆n gơmơi. Mơguah anai mơ̆n, ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n kơ ding kơna Ih hmâo klâo čô djru bruă, ñu pô pơtô pơyơr, mơ̆ng hmâo ơi Bơk, djru anih sang rai plơi Klah. Laih ding kơna Elena hmâo djru bruă sang rai plơi Brel. Laih ding kơna Ê Tuñ djru anih gah ƀing ƀă ka ƀu kiăng ôh. Ơ Khua Yang ơi, hmâo sa bruă hiam biă mă Ih hmâo dăp tơm rai ƀĕ kơ 20 čô ƀing ding kơna Ih hmâo tơbiă mơ̆ng sang hrăm mơ̆ng ƀâo Ơi Adai rơkmai. Ơ Ama, đa dŏ anih taih, dŏ anih Đức Cơ, đa dŏ anih thành phố, đa dŏ anih ƀơi anih tơnap, anih gleh, anih kơƀah, đa anih hmâo gơnam. Ơ Ama, tơlơi anai yơh kiăng pơhrăm brơi kơ ƀing mơnuih tơdơ̆ng ngă bruă Ih. Rơkâo Ih mơ̆n djru gơñu pô. Ơ Ama ơi, yua kơ tơlơi hơdip mơnuih gơmơi lu hloh, tơdah gơmơi ƀu lăng Ih ôh, sĭt nik gơmơi či rơbuh lĕ yua kơ tơlơi yang sat plư gơmơi kơƀah tơlơi gơnam. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt hăng abih bang ƀing ding kơna Ih kơt kă mơ̆n Khua Yang ơi mông anai. Ih djru mơ̆n Khua Yang ơi, kơ ƀing ayŏng adơi gơmơi djru bruă amăng tơ̆ng krah sang rai plơi Breng. Anŭn hmâo ding kơna, hmâo ƀing tha sang yang gơmơi 12 čô, gưl anai ñu dơ̆ng abih laih. Čang rơmang Ih djru mơ̆n gơmơi či tŏ tui kơ gưl pơanăp anai či ruah glaĭ thŭn 2025. Ơi, djru mơ̆n ayŏng adơi gơmơi kiăng gơmơi dưi hmâo tơlơi pơmĭn ha sa hiăp ña hrŏm hơbĭt, kiăng kơ pơdơ̆ng bruă Ih amăng sang rai plơi Breng gơmơi. Laih tŏ tui dơ̆ng Ih djru ƀing git gai bruă ƀing nai čơđai, ƀing nai hlăk krah, ƀing nai hlăk ai, ƀing git gai bruă amăng kual tơha, đah kơmơi đah rơkơi, ƀing djru bruă lă klâo boh plơi anŭn ƀing tha sang yang, Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Ih tuh bơni hiam brơi abih bang ƀing ñu git gai bruă. Ơ Ama kiăng kơ dưi thâo čuă, thâo lum, thâo djru kơ abih bang ƀing mơnuih, hlăk čơlah đĕ, hlăk ƀing mơnuih hlăk dŏ amăng tơlơi kơƀah tơdu, ataih mơ̆ng sang rai Ih dŏ hơbĭt ƀing ñu kơt kă mơ̆n Khua Yang ơi. Ră anai dơ̆ng mơ̆n Khua Yang ơi, Ih djru mơ̆n kơ ding kơna Ih, hmâo tơbiă laih mơ̆ng sang rai plơi Breng, ding kơna tơbiă dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2000, arăng tơdơ̆ng kŏ mơjing kơ tơlơi sang rai rơngai thŭn 2002, 2003. Anŭn ding kơna Ê Nglañ, Ê Duy, ding Ama Rơbli, Ama Thê, Ê, dơ̆ng Ama Ê Duy, Ama Nhung, Ama Duy, laih ayŏng ñu Hiếu, Ƀlin, laih Ama Lêm, Ama Huyền, Ama Lina. Lu ding kơna pơkŏn, arăng Ê Triết kơt kă mơ̆n, Ih dŏ hơbĭt abih bang ƀing gơñu ngă bruă Ih. Ơ Khua Yang, đa dŏ anih taih, dŏ anih jĕ, Ih pha pran tang ñu đun tha rơma. Ơ Ama, tơdah bruă asar gơmơi ƀu anăm nao truh ôh, Ih pô dŏ hơbĭt tuh bơni hiam brơi gơñu. Ơ Khua Yang ơi, ră anai djru mơ̆n ayŏng adơi gơmơi, hlăk hrăm pơ sang rai klôm dih, dua klâo čô ană mơ̆n amăng sang rai plơi Breng, hrŭt mĕt ñu lul pơ dih, laih dơ̆ng nŏng ñu Thiêu, čô Thê, Ih dŏ hơbĭt tuh bơni hiam brơi gơñu mơ̆n kiăng dưi gir hrăm pă thŭn, kiăng dưi pơgiŏng tơlơi hrăm anŭn, ơ Khua Yang ah. Ră anai ñu mơ̆n Ih djru kơ sang anŏ gơñu kơt kă mơ̆n kiăng kơ hmâo dram nam dưi djru nao kơ bruă tơlơi hrăm anŭn dưi pơgiŏng kơt kă mơ̆n Ama ơi. Ră anai tơl mơ̆n Khua Yang ơi, ƀing sang rai klôm, blung hlâo tơl kơ ding kơna Ih, Thái Phước Trường pơ dih, wơ̆t kơ abih kơ 20 dôm čô gơñu krŏng bruă djru mơ̆n anŭn, Ih pha brơi gơñu kiăng kơ abih bang bruă ñu ngă anŭn, kiăng kơ hmâo sa tơlơi pơmĭn, sa pran jua abih bang abih kơ 20 čô ƀing ding kơna anŭn, kiăng kơ mơjing kơ tơlơi phrâo hiam Ih, amăng sang rai, gah Ndư, gah Kthŭng, kiăng ha sa, ơ Ama, mơ̆ čang rơmang mơ̆n tơlơi anai, ƀu dưi ngă bĕ bruă anai, kiăng dưi pơgop ha sa ƀing sang rai Ih, ơ Khua Yang ơi. Ih djru mơ̆n tơpul pă la ding kơna Ih amăng sang rai kual rai lai gơmơi. Akŏ ñu Ama Ngŏk, wơ̆t lu ayŏng adơi pơkŏn, hrup ană Ama Duy, Ama Phuni, Ama Đa, hrup ană Ama Lina, Ih dŏ hơbĭt ƀing gơñu kơt kă mơ̆n laih dơ̆ng mơ̆n djru kơ abih bang ding kơna Ih, pul iâu laĭ, grai ƀai mơ̆n akŏ ding kơna Ih Mơsen, wơ̆t lu ayŏng adơi pơkŏn, ơ Khua Yang ơi. Mông anai dơ̆ng Khua Yang ơi, dôm asăp kâo hmâo rơkâo đĭ kơ Ih amăng sang rai anai, Ih pô tuh bơni hiam brơi mơ̆n. Anai djru mơ̆n kơ sang rai ană čư̆ čan gơmơi, sang Tê Than, ñu lŏm kơ sang rai plơi Breng, gah dơ̆ng mơ̆ng B6, B7, B11, thị trấn, B12, B13, B14, ƀuh glaĭ lu hlăk dŏ amăng tơlơi tơnap kơƀah. Đa mơnuih hmâo tơlơi pơmĭn dua lah. Ơ Khua Yang ơi, Ih jing Ơi Adai thâo abih bang, kar hăng sang rai plơi Krông gleh biă mă. Ơ Ơi Adai ah, hmâo tơlơi pơmĭn kơ tơlơi dŏ pơčŭt đur, pơsur gơñu ngă bruă pơkŏn, Ih kơ Ih pap brơi mơ̆n, ană čư̆ čan gơmơi tơlơi hluh, tur gơmơi amăng tơlơi đaŏ ka hmâo ôh anŭn, ơ Ih pap brơi kơ ơ Khua Yang ơi. Mơguah anai mơ̆n Khua Yang ơi, Ih djru mơ̆n ayŏng adơi gơmơi, hlak dŏ amăng tơlơi ruă tơnap, dŏ amăng tơlơi gleh glan, rơngot hning, đa dŏ sang pơgang thành phố, dŏ sang pơgang tỉnh, đa dŏ sang pơgang Hùng Vương, sang pơgang Hoàng Anh, đa sang pơgang 21 mơ̆n dih, lĕ sang pơgang Binh Đoàn 75, đa sang pơgang tâm thần. Ơ Khua Yang ơi, abih bang anai gơmơi ƀu tơƀuh ôh, Ih jing Ơi Adai thâo abih bang ƀing ñu hlak dŏ amăng tơlơi ruă tơnap, Ih pô nao čuă ngui hăng čuh lum gơñu. Đa dŏ pơ sang mơ̆n gơmơi ƀu thâo krăn anăn grê ôh, Ih jing Ơi Adai thâo abih bang laih, rơkâo Ih nao čuă gơñu mông anai bĕ Ama ơi. Ơ Khua Yang hơi, Ih djru mơ̆n kơ abih bang bruă amăng sang rai plei Breng gơmơi hmâo laih anih wai se, hmâo anih sang hrăm, hmâo anih tŭk tơnă yă bai, laih hmâo pô git gai hrup anŭn djru kơ wai lăng dram nam sang rai. Rơkâo Ih wai lăng tuh mơnuih hiam brơi abih bang. Ƀing jơ̆ng nao kơ wa ñu pơ anai mơ̆n hlak djru git gai, wai sang rai Ih. Ama ơi, Ih dŏ bĭt ñu pha pran tang ñu, tơlơi suaih pral ñu, hăng sang anŏ ñu kiăng kơ dưi wai lăng git gơnam Ih amăng sang rai, Ih dŏ bĭt wa Ih hmâo, lĕ, dŏ bĭt mơ̆n kơ wa ñu tŭk tơnă yă bai sang rai plei Breng hrŏm bĭt hăng amĭ đan pơ anai mơ̆n. Đa dŏng abih bang tơlơi či hrăm ƀôdah či git tơlơi kŏ mơjing ding kơna Ih, ƀing gơñu yơh jing klăm kơ tơlơi tŭk tơnă yă bai. Ih dŏ bĭt tuh mơnuih hiam brơi gơñu mơ̆n pha brơi tơlơi hiam drơi jăn tơlơi suaih pral gơñu ră anai. Laih dŏ tui kơ tơlơi hrăm ƀing hlak krah hlak ai pơanăp anai, Ih dŏ bĭt mơ̆n tơlơi hrăm tơlơi pơjơnum, kiăng hmâo tơlơi tŭ yua ba glaĭ kơ ƀing thŭn ƀing hlak ai hlak krah ơ Khua Yang ơi. Laih hrơi jĕ jăm hrơi anai tơlơi pơjơnum ƀing tha hrăl. Ih dŏ bĭt mơ̆n abih bang ƀing git gai bruă amăng kual, ƀing pô git gai hơdră tơlơi pơjơnum hrơi anai, Ih tuh mơnuih hiam brơi kơ abih bang, wơ̆t ding kơna Ih kơt kĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Mơnit mông anai Ama tôm asăp kâo hmâo iâu laĭ, rơkâo kơ Ih hmâo mơ̆n ñu ka ƀu klă tôm djŏp ôh, rơkâo Ih pap brơi mơ̆n. Hơget kâo dŏ kơƀah, Ih jing Ơi Adai pô pơklă pơtôm brơi mông anai Ama ah. Kâo pơyơr jao abih bang tơlơi kâo rơkâo kwưh anai, ƀơi anăp Ơi Adai Ama Ană Yang Bơngăt Hiam. Kâo kwưh rơkâo iâu laĭ anăn yom Yang kơ Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră dơ̆ng rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah yơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai mơguah anai. Tŏ tui hlăk ai hlăk krah adoh, rơkâo kơ ƀing pă čô tha sang yang prăp met mă tơlơi pơyơr. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang ƀing ai krah, laih anŭn pơyơr đĭ tơlơi adoh. Tŏ tui dơ̆ng, rơkâo kơ pă čô ayŏng adơi ƀing ta mă tơlơi pơyơr. Amĭ Ben, amĭ Đan, ama Ngọc, ama Bưk. Ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô adoh mrô 132. Rơkâo kơ tha sang yang Ơi Thuyên iâu laĭ pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Pŭ bơni hơơč Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih Ơi Adai ah, prŏng biă mă. Ih wai lăng kơ abih bang ƀing gơmơi, amăng jơnum kơkuh pơpŭ čơdơ̆ng mơguah. Tơlơi truh kơ mông anai, gơmơi nao amăng tơlơi mă gơnam Ih, ơ Khua Yang. Yua abih bang gơmơi hơdip lŏn tơnah anai, lu tơlơi gơmơi mă bruă asar gơmơi, tăp năng lu tơlơi nĕ anih, nĕ mon bruă arăng čang gơp, tăp lu ƀing đaŏ gơmơi sĭ mơnia pơkơnơ̆ng čan, lu ƀing đaŏ gơmơi, laih rong hlup mơnơ̆ng kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi thâo krăn Ih, pơjing krăn Ih pô brơi gơmơi ơ Khua Yang. Yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai ơ Adai ah. Phŭn ñu ană grai ƀe gơmơi hơdip amăng tơlơi jik bruă mă mơ̆ng plah mơdai. Gleh kar ƀai mơam klap rin, abih bang bruă gơmơi ngă Ih thâo soh sel. Ih kiăng kơ abih bang gơmơi thâo krăn Ih pô brơi gơmơi soh sel ơ Khua Yang ah. Mông anai abih bang tơklah sang Adai gơmơi blĕ laih kơnang pơnam. Tui kơ ñu hmâo tăp năng pơyơr Ih, mơnơ̆ng lu hlang, braih pơdai. Ơ Khua Yang, yua gơmơi hơdip lŏn tơnah anai, jing ñu bruă gơmơi, jing bruă mă mua, phŭn ñu hơdip amăng tơlơi Jing ngua yơh, jing gleh glan anai adih kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi kơjăp amăng tơlơi đaŏ, ta krăn Ih pô brơi gơmơi djŏp mơta hơjan ia angin amăng lŏn tơnah anai brơi gơmơi hơdip tơsel. Phŭn ñu Ih brơi kơ abih bang ƀing gơmơi pla kơyâo pơtâo, tơpă năng kơphê, tơpă năng lŏm tal mơnơ̆ng mơnuă lŏn tơnah anai Ih brơi gơmơi tơsel ơ Khua Yang ah. Mơ̆ng anai abih bang ayŏng adơi gơmơi plĕ mơ̆ amăng kơdŭng anai tui gơmơi hmâo, tơpă năng pơyơr Ih, sang amăng pluh tuh bơni kơ abih bang sang anŏ anăn lĕ gơ̆ pă, Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, djru kơ ñu kiăng kơ jing tui, đĭ tui tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang Ih, kơjăp amăng lĕ sar kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai kâo jao abih bang grah mơnam anai Ih yua tơklah ayŏng adơi gơmơi bruă klah sang jơnum kơkuh pơpŭ anai kiăng yua djơ̆ đĭ kiăng. Lơ̆m wơ̆t gơmơi hơdip tơnah anai ƀu djai ôh, tơlơi mĭn tơlơi hơdip ƀing đaŏ gơmơi đing kơ ƀing mă bruă Ih, Ih pap brơi abih bang ƀing gơmơi, kiăng kơ abih bang gơmơi thâo krăn Ih pô brơi, krăn Ih pô djru. Ih jing gơnam anai kiăng kơ yua, kiăng kơ đĭ tui krah sang tơlơi pơplih gơmơi kơjăp lu hloh dơ̆ng mơ̆ng anai tơl rai dơ̆ng ơ Khua Yang. Kâo bơni abih bang jua, kơ laĭ pô pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră dơ̆ng rơkâo kơ ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai mơguah anai. Mông anai ƀing ta či hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta prăp rơmet hră mơar ƀing ta kiăng kơ mă tŭ boh pơhiăp Ơi Adai. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo abih bang ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt ta jum pơhiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai Ama Puăn. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Amăng hră Bruă Mơnuă, mơ̆ng jơlan 2, jơlan 42 truh pơ 47. Kâo či pơđŏk amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀing ta či hmư̆. Ƀơi anăp ƀing ta ñu hmâo ƀuh laih. Gơñu gir kơtir djă pioh abih tơlơi pơtô mơ̆ng abih khua ding kơna, amăng tơlơi pơgop lir phet ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng, laih anŭn tơlơi iâu laĭ. Abih bang mơnuih hmâo tơlơi huĭ pŭ yua kơ ƀing khua ding kơna ngă lu tơlơi yom pơphan laih anŭn gru kơnăl mơyang. Abih bang ƀing đaŏ pơgop hrŏm hơbĭt, dram gơnam gơñu pioh jing hrŏm gơnam hrŏm hơbĭt. Gơñu sĭ hĭ lŏn hmua laih anŭn kông ngăn gơñu hăng pơpha gơnam anŭn kơ abih bang tui hăng rĭm čô gơñu kiăng yua. Rĭm hrơi gơñu pơjơnum amăng sang kơkuh pơpŭ, laih anŭn wơ̆k ƀañ tơpŭng amăng sang gơñu pô. Ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt sa pran jua mơak mơai, thâo luă gŭ, bơni hơơč kơ Ơi Adai, laih anŭn pơmơak pran jua ƀing ană plơi pla. Laih anŭn rĭm hrơi Khua Yang thim dơ̆ng kơ ƀing mơnuih hmâo tơlơi pơklaih mŭt amăng sang Yang, mŭt amăng phung sang Ơi Adai. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt sa jơlan phŭn, hmâo dua jơlan, ta đŏk sa wơ̆t, laih anŭn ta đŏk klâo jơlan črăn ñu. Ta đŏk jơlan phŭn. Abih bang ƀing đaŏ pơgop hrŏm hơbĭt, dram gơnam gơñu pioh jing gơnam hrŏm hơbĭt. Hlak anŭn abih bang ƀing đaŏ hmâo sa pran jua hăng sa tơlơi pơmĭn, ƀu hmâo hlơi ôh yap gơnam ñu jing lŏm kơ hơjăn ñu pô. Samơ̆ gơñu yap gơnam abih bang hrŏm hơbĭt. Ƀing ta sa hơbĭt kơ iâu laĭ. Ơi Adai Khua Yang, mơguah anai kâo bơni Ih, Ih dưi dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng hơdră gơmơi čơdơ̆ng mơ̆ng blung truh ră anai hmâo tơlơi yom amăng anăp Ih pô. Mơ̆ng anai kâo či yua boh hiăp Ih pô, kơnang tơlơi khăp pap Ih, pha brơi tơlơi rơgơi mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ih pô. Kâo jing hlơi lĕ, kâo jing mơnuih, mơnuih lŏn, kâo kơƀah, kâo mlŭk hloh kơ abih bang. Samơ̆ Ih pô jing Ơi Adai, pô nao hlâo, laih anŭn blung hlâo boh hiăp Ih pơtô kâo blung hlâo, laih anŭn čang pơtô abih bang phung sang Ơi Adai Ih, phung đaŏ Ih pô, čang rơbat, laih anŭn ngă tui boh hiăp Ih, čơdơ̆ng mơ̆ng phung đaŏ Ih, čơdơ̆ng mơ̆ng phlung anŭn dih, laih anŭn truh ƀing gơmơi ră anai Khua Yang. Anai gơmơi či nao, gơmơi bơni Ih, iâu laĭ pô pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta tơbiă. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai, pô ƀing ta đaŏ, laih anŭn pô hmâo tơlơi dưi mơyang, laih anŭn pô hmâo pơtao prŏng hloh kơ abih bang ƀing ta đaŏ. Laih anŭn kâo kơkuh mơ̆n abih bang sang Ơi Adai ƀing ta pơ anih plơi Breng anai, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing mă bruă kơ tha sang yang, laih anŭn đơđa jing mơ̆n mĕt, laih wa, laih anŭn gơyut, laih anŭn kơ amĭ ama, kâo kơkuh abih bang ƀing ta. Kâo čang hiăp biă, Yuan lĕ bày tỏ tâm trí, amăng phung tơ̆ng krah phung sang Ơi Adai ƀing ta. Kâo hling hlang, čang laĭ kâo ƀu ang rơmang ôh, čang laĭ hră mơar arăng truh, čang laĭ gru bruă ơi pơ anai. Ƀing arăng thâo hlâo anŭn laih, ñu laĭ ñu anai, ñu laĭ, hră mơar ih gru bruă ơi laih, ñu laĭ. Kâo laĭ man hĭ anŭn, arăng tơwơl ih anŭn. Ayŏng adơi mơi sa čô gơyut kâo ñu laĭ, ih, ñu laĭ hơnơ̆ng biă tơwơl, ñu laĭ. Kâo laĭ arăng tơwơl ih, kâo laĭ, kâo ƀu djơ̆ anih anai, kâo anih pơ yŭ dih, ƀôdah anih arăng 10 čô thâo, ƀôdah 20 čô dŏ anŭn ăl pơh anih kâo, ƀu djơ̆ anih anai ôh. Arăng tơwơl đôč, samơ̆ tơl hmâo jăk, kâo lăng yâo ur lĕ arăng mơ̆ng tŏng lŏn hŏ dih truh hmâo jăk. Laih anŭn kâo hiăp mơ̆n, hiăp pơhôl hăng ding kơna ñu mă Ơi Yui. Kâo bưp anŭn tơdah arăng bổ nhiệm, arăng jao bruă. Kâo čŏm rŏng ñu, kâo mă ngăn ñu, kâo laĭ ih dah brơi kâo dŏ đăp lŏ bring dah. Ñu laĭ kâo anŭn, ñu laĭ Ơi Adai dih laih, ñu laĭ. Kâo ñu laĭ bruă Ơi Adai dôm pluh thŭn ñu laĭ. Ƀu hmâo mơ̆ dŏ đăp lŏ bring. Ñu laĭ kâo. Ih pŭn anŭn wơ̆t laih, ñu laĭ. Kâo ƀu thâo hiăp tah. Kâo mĭn laĭ, kâo jing hlơi ƀing ta dŏ pơ anai, kâo mĭn glaĭ. Dŏ glaĭ pơ anih ƀing ta pô, dŏ glaĭ anih. Kơnung djuai plơi pla sang anŏ ƀing ta pơ anai. Kâo mĭn, kâo ƀu ang rơmang mĭn. Kâo sa tơlơi hơ̆k mơak, kâo hrăm hăng tŏng krah ƀing tha sang yang, ƀing nao hlâo, laih ƀing ding kơna, laih anŭn hrăm tui tŏng krah ƀing đaŏ ƀing ta, kâo bơni Ơi Adai. Ăt dưm dăp bruă ƀing ta kruh pơdah hiư̆m pă, tui anŭn kâo bơni Ơi Adai. Kâo dŏ kơnăl nanao, tơlơi kâo mă bruă čơdơ̆ng ƀing hlơi anai mơdih. Gưt asăp kâo ƀing git gai, biă mă ƀing khua anai, gơ̆ Ơi Đinh, gơ̆ Ama Ben, gơ̆ Ama Bơk anai mơdih. Anai kâo lăng glaĭ mă bruă Ơi Adai. Kâo gưt kơ ñu biă mă. Gơñu pơtô tơlơi adoh, gơñu pơtô tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kâo huĭ. Laih anŭn hơget dơ̆ng, mơi thông, thông tơmra tơlơi anŭn anai. Glaĭ mơ̆t čơk đih sang anai ôh. Kâo kơnăl yua kâo dŏ pơ anai. Ơi ñu wai lăng hlơi ñu dah, ñu dah mơi pơtô pơ. Anai, samơ̆ kâo huĭ, kâo gưt biă mă. Kâo bơni Ơi Adai, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing ta thâo huĭ pŭ, gưt asăp kơ, anai, ƀing mă bruă anai mơdih, anai, kruh ră anai, ñu či ba glaĭ tơlơi hiam biă mă. Kâo bơni Ơi Adai, kâo ră biă tui anŭn. Mơ̆ng anai ƀing ta wơ̆t glaĭ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ră anai djơ̆ ñu hrơi tha hrăl, hrơi tha hrăl. Hrơi tha hrăl. Tơlơi tha hrăl ƀing ta ñu iâu thŭn tŏng krah, thŭn dôm, thŭn 45 ƀôdah 40, 45 kruh pơ 50, ƀôdah 55 tui anŭn ñu iâu thŭn tŏng krah, thŭn 50. Ñu iâu thŭn đaŏ, anai Yuan laĭ anŭn. Pơ thŭn ƀing hlăk ai, ƀing hlăk ai čơdơ̆ng mơ̆ng 18 ƀôdah kruh pơ 30, 35 ñu iâu thŭn anai Yuan laĭ sắc đẹp. Thŭn anŭn čang laĭ čang ngă kơ tơlơi hơget, ngă pơhrôp đôč, pơhrôp čang hiam, čang rŏ đôč. Samơ̆ thŭn ƀing tha hrăl ta, dŏ hmâo pran, dŏ hmâo pran kơtang. Laih anŭn dŏ mă bruă lu mơta, hrup rơnŭk anai mơdih, amăng tơlơi akŏ pơjing tŏng krah tha hrăl, phung đaŏ tha hrăl anai mơdih, dŏ akŏ pơjing. Tơlơi akŏ pơjing sang Ơi Adai, mă bruă sang Ơi Adai, dŏ hmâo pran kơtang. Ƀing ta čang mưn găn wơ̆t, arăng ƀing tha, tha ră ƀing ta. Ñu laĭ, thŭn kâo hlăk kar jih đưm dah ih, dŏ mă bruă, dŏ hmâo pran kơtang, hrup hăng thŭn 45 čang laĭ tui anŭn, kruh pơ anăp. Thŭn dŏ pơblah, dŏ su mŭk grăm tơlơi anih, dŏ akŏ pơjing, lu biă mă. Pơ lĕ thŭn 60, thŭn pơkai ñu iâu thŭn lam, Yuan laĭ. Thŭn anŭn jing hơget, ñu ƀơ̆ng yua sua yu, laih anŭn ƀu anăm dah, anai arăng laĭ thŭn ñu sung yŏk, laih thŭn sĕ čiu, tăng klăm ƀơi arăng anŭn thŭn kŭn thong ƀơi. Abih bang ƀing ta ƀôdah ta thŭn hiư̆m pă, ƀing ta či găn soh sel kơ lĕ thŭn tha hrăl. Ƀing hlăk ai lĕ kơ ñu či bưp kơ tha hrăl mơ̆n, ƀing tha hrăl či bưp kơ ƀun thŭn tha mơ̆n. Ñu hmâo sa đôč tŏng krah tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta ră anai. Tơlơi anai sa tơlơi yom biă mă. Kâo či mă amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta mơ̆ng anai, ƀing ta hmâo akŏ ñu, ƀing ta hmâo pơkơdrăng laih, pơ anăp ƀing ta, tha hrăl, tha hrăl phung đaŏ amăng tal blung, jơlan phŭn ƀing ta, ƀing ta hmâo pơđŏk laih. Kâo či yua biă ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp mơ̆ng tơlơi anai. Mrô sa ƀing ta pơmĭn hơbĭt amăng guah anai ƀing ta či hrăm hơbĭt amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ñu čih brơi ƀing ta abih bang phung đaŏ pơgop hrŏm hơbĭt. Mrô sa prŏng, abih bang phung đaŏ či pơgop hrŏm hơbĭt, mrô dua, mrô pă, pă, jơlan anŭn. Kâo lăng čang laĭ amăng tơlơi pơhiăp Yuan ñu čih brơi ră anai ñu hmâo klâo mơta hrŏm hơbĭt. Ñu čih hơget, với nhau, ƀôdah cùng nhau, ƀôdah cho nhau. Amăng tơlơi hră pơhiăp Ơi Adai ñu čih, nanao ñu wơ̆t nao wơ̆t rai hơget. Amăng tơlơi hrŏm, hrŏm. Čang laĭ hrŏm hơbĭt, hrŏm hơbĭt tui anŭn. Hrŏm hơbĭt hơget, hrŏm amăng tơlơi đaŏ, čang laĭ hrŏm tơlơi đaŏ. Cùng, čang ih, čang laĭ, cùng nhau hrŏm tơlơi đaŏ, abih bang ƀing phung sang Ơi Adai tal blung dih, gơñu yap abih bang tơlơi đaŏ, čang laĭ đaŏ ƀing ta ră anai anai, jing sa tơlơi đaŏ. Hrŏm tơlơi đaŏ, čang laĭ pơgop hrŏm tơlơi đaŏ. Tơdruă ƀing đaŏ jing tơlơi pơgop amăng hrŏm amăng tơlơi đaŏ. Hră Ơi Adai čih ƀing ta hrăm lu laih. Hrup hăng hră 2 Kôrintô ñu čih brơi ƀing ta lăn 6 lun 14. Ñu laĭ, anăm glăm ăč hrŏm hơbĭt hăng ƀing mơnuih ƀu đaŏ ôh. Hră Ơi Adai čih, anăm glăm ăč hrŏm, čang laĭ hrŏm hơbĭt ƀing mơnuih ƀu đaŏ ôh. Hrŏm ră anai ñu čih ră anai, ñu hmâo tơlơi hrŏm. Hrŏm hơbĭt ƀing mơnuih ƀu đaŏ ôh. Arăng čăk dah ta, arăng ƀing gah mơnuih gah glai čăk laĭ kơ phung sang Ơi Adai ƀing đaŏ ƀing ta. Ƀing đaŏ ƀing ta ñu iâu ích kỷ ăl, anai arăng lĕ ta sĭn ăl, gleh ăl. Ñu laĭ hơget, yua hơget ñu laĭ tăng hrup ta su hơduah kơi bơnai, ta tăng dŏ kơi bơnai, biă mă ñu ƀing lăng ai. Ñu laĭ, dŏ ƀing Tin Lành ñu laĭ tơnap ăl. Ñu laĭ ƀing ƀu đaŏ rai dŏ ƀing Tin Lành, ƀing đaŏ pơrơ̆ hiam tơnap ăl. Ƀu kiăng dŏ ôh. Ích kỷ ăl, anai arăng ta sĭn ăl. Samơ̆ yua hơget, yua ƀing ta čă tui boh pơhiăp Ơi Adai. Ƀu ta glăm hrŏm, čang laĭ ƀu dŏ hrŏm hăng ƀing mơnuih ƀu đaŏ ôh. Čang laĭ ƀing rơngai rơngiao mơ̆ng Ơi Adai ƀing ta čang laĭ ƀu hmâo tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt ôh. Amôt lăn 3, lăn 3 ñu laĭ. Tơdah dua čô ñu laĭ, rơbat hrŏm ƀơi rơ̆k jơlan. Rơbat hrŏm ƀơi jơlan. Ƀu sa tơlơi pơmĭn ôh, ƀu hrŏm tơlơi pơmĭn ôh, ƀu hrŏm pran jua ôh. Dua čô dưi rơbat hrŏm ƀu, ƀu dưi rơbat hrŏm ôh. Hră Amôt ñu čih brơi ƀing ta. Wơ̆t glaĭ tơlơi hrŏm tơ̆ng krah, ƀu pơgop hrŏm. Ñu laĭ tơlơi bơngač hăng tơlơi wĭ wŏ. Tơlơi wĭ wŏ ƀu dưi pơgop hrŏm hăng hơget, ƀu tơlơi pơgop hrŏm hăng tơlơi tơpă ôh. Laih anŭn tơlơi wĭ wŏ, tơlơi kơnăm mơmŏt ƀu dưi pơgop hrŏm hăng tơlơi bơngač ôh. Sang Ơi Adai ƀing ta hmâo thâo hluh tơ anai. Tơlơi pơgop hrŏm tơ̆ng krah ƀing đaŏ ră anai biă mă ñu. Ta ƀu glăm ăč hăng ƀing mơnuih pơkŏn ôh. Laih ƀu dưi blir pơgop hăng tơlơi đaŏ pơkŏn hmâo tơ̆ tah. Hrơi anai ƀing ta jơnum pơ sang Ơi Adai Tin Lành plei pơrơ̆ hiam ƀing ta pơ anai. Tơ̆ng tơdơi ƀing ta pơplŏng nao jơnum gah Công giáo dơ̆ng. Pơplŏng nao tơlơi đaŏ pơkŏn dơ̆ng. Hră Ơi Adai ta ƀu tơlơi pơgop hrŏm ôh. Cùng nhau, cùng đức tin hră anŭn. Hrŏm hơbĭt amăng tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀing ta dưi pơgop hrŏm. Ƀing ta dưi jơnum kơkuh pơpŭ. Sang Ơi Adai anai mơdih, sang Ơi Adai ta blŭng anai mơdih. Tơlơi gơñu akŏ pơjing, čang laĭ anŭn. Tơlơi hrŏm hơbĭt amăng tơlơi đaŏ. Anai hrŏm hơbĭt amăng tơlơi đaŏ, čih brơi ƀing ta. Mrô dua anai dơ̆ng hrŏm dram gơnam, pơgop hrŏm dram gơnam. Rơnŭk anai mơdih, ñu iâu ding kơna, khua ding kơna, phung đaŏ tal blŭng anai mơdih, ñu akŏ pơjing sang Ơi Adai, hrŏm dram gơnam, hrŏm kơ dram gơnam. Ñu ƀuh, khua ding kơna ñu ƀuh tơ̆ng krah sang Ơi Adai, phung đaŏ sang Ơi Adai. Đơđa hơget, hmâo dram gơnam lu biă mă. Ƀôdah sa čô mơnuih mă bruă đĭ kơyar biă mă, dram gơnam rơbeh. Samơ̆ đơđa dŏ hmâo tơ̆ng krah ƀing đaŏ ñu lĕ, hin ăl, kơƀah ăl, ƀu hmâo asơi huă ôh. Tơ̆ng krah ƀing ding kơna, khua ding kơna anai mơdih, biă mă ñu gŭ ơi Pêtrôs. Ñu lăng glaĭ, bruă anŭn, pran jua kơ ñu ƀu mơak ôh, anai arăng lĕ không công bằng. Samơ̆ ñu đưa ra luật. Ñu brơi lĕ tơlơi juăt, samơ̆ ƀu tơlơi pơgŏ ôh tơlơi juăt. Tơlơi pơgŏ ƀu tơlơi juăt ôh. Tơlơi juăt hơget kơ ta? Tơlơi juăt, hlơi pô tơ̆ng krah phung sang Ơi Adai, tơ̆ng krah ƀing đaŏ. Hmâo dram gơnam dŏ pă. Nao ƀơi ding kơna. Mă dram gơnam čoh ƀơi lê ding kơna. Čang ngă gơnam hrŏm hơbĭt. Čang ta anai hmâo tơ̆ tah. Ta pơgrô nŭ, ta pơgrô kơphê. Ta pơgrô bui ƀing ta. Ta pơgrô glai tơnah ƀing ta, hră Ơi Adai ñu čih pơgrô glai tơnah. Ñu lĕ čang mă ƀing ta mă dram gơnam anŭn ñă goh sang Ơi Adai. Ñă ƀơi pioh ƀơi tơkai ding kơna. Ding kơna mă dram gơnam anŭn hơget, dưi pơpha, dưi pơpha. Dưi pơpha kơ abih bang ƀing đaŏ. Ñu lĕ, amăng anai ñu lĕ, ƀu hmâo sa čô amăng ƀing gơñu kơƀah ôh. Hră Bruă Mơnuă lăn 1, lăn 34. Tơ̆ng krah abih bang ƀing gơñu, tơdah ñu ngă lĕ anŭn anai. Ƀu hmâo sa tơlơi kơƀah ôh tơ̆ng krah ƀing đaŏ. Hmâo soh sel, kơ hrơi pơđaŏ soh sel. Laih anŭn kŏ pơjing sang Ơi Adai sa sel. Pơdŭ mơdơr sa sel. Samơ̆ ƀu hmâo tơlơi pơgŏ ôh. Tơlơi juăt anai ƀu hmâo tơlơi pơgŏ ôh, ding kơna ñu brơi rai. Ƀu hmâo tơlơi pơgŏ ôh. Ta ƀuh glaĭ, tơdah tơlơi anŭn ta mĭn glaĭ ƀing ta rơnŭk ră anai, ta ƀu anăm dưi ngă ôh. Ñă hmâo gram mơnam, hmâo bui bơnŭ, pơgrô čên, pơgrô goh, brơi ñă goh sang Ơi Adai. Rơnŭk ta anai čang ƀai hŏk ƀing ta không cần thiết, čang laĭ tơlơi anŭn. Ta ƀu, tơlơi ta hrăm. Biă mă ñu tơlơi anai, tơlơi hrăm hmâo dram mơnam, čang pơpha, čang laĭ čih, pơpha gru tơdruă tơ̆ng krah ƀing đaŏ ƀing ta. Gru pơpha tơdruă. Hlơi pô hmâo dram mơnam, čang laĭ pơyơr. Laih anŭn hmâo dram mơnam, pơpha tơdruă ƀing đaŏ ƀing ta. Hrŏm tơlơi đaŏ anŭn, laih anŭn hrŏm dram mơnam. Sa tơlơi yom. Pơyơr Ơi Adai, laih anŭn mă dram mơnam anŭn čang laĭ hơget, thâo pơpha kơ lu ƀing mơnuih tơnap. Sang Ơi Adai ƀing ta, sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, arăng ih rai lu tơlơi yom pơphan. Djơ̆ ta či ƀuh tơlơi thư ngỏ, arăng pơjăng, arăng ôr rai sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Laih anŭn ƀing ta ngă lu anih kơ tơyŭ dih tơlơi pha dram mơnam. Anŭn jing sang Ơi Adai ƀing ta kŏ pơjing, jơdơ̆ng mơ̆ng rơnŭk anŭn dih laih. Kŏ pơjing rơnŭk anŭn dih, dưi pha brơi gơnam kơ ƀing mơnuih tơnap dơ̆ng. Ƀing ta dưi ngă lu hloh dơ̆ng, yom hloh dơ̆ng pơkŏn. Ƀu djơ̆ lăng kơ arăng tơnap, lăng đôč tui anŭn. Tơ̆ng krah ding kơna anŭn dih, ñu pha brơi lu bruă yom tui anŭn. Djơ̆ ta lăng anai, wơ̆t glaĭ rĭm čô ƀing ta. Ta lăng glaĭ rơnŭk ƀing ta ră anai. Lu ƀing pơgrŏng sah ră anai, ƀing huă tôm num ră anai, huă rơbeh rơbai biă mă. Gơnam ƀơ̆ng đa đa, ƀu anăm ƀơ̆ng ôh, gơnam dŏ hiam hiam, ƀơ̆ng huă glŏm lơi, glŏm lơi. Samơ̆ brơi ta lăng glaĭ dơ̆ng, lu ƀing tơnap, tơnap hloh dơ̆ng, đa đa rơi hmâo hmâo, rơi ƀĭ ƀĭ jên kăk anŭn anai. Ƀu hmâo jăk amăng lŏn tơnah anai. Samơ̆ sang Ơi Adai anŭn dih, ơi Pêtrôs ñu kŏ pơjing yom biă mă. Wơ̆t glaĭ dơ̆ng, luật anai, tơlơi juăt anai, ƀu hmâo kŏ, ƀu hmâo tơlơi pơgŏ, samơ̆ nao pơyơr Ơi Adai, nao pioh dram mơnam hăng tơlơi tơpă. Hăng tơlơi tơpă. Mơ̆ tơ ƀing ta pơyơr Ơi Adai 1/10, 1/10, hăng tơlơi tơpă. Pơyơr tui hmâo, hăng tơlơi tơpă. Lĕ, đa anai ta ƀuh glaĭ, ƀu tơpă. Ta ƀuh glaĭ mơ̆ng hră Ơi Adai čih. Saphira, Anania, Saphira, ƀu tơpă ôh. Hmâo dram gơnam Ơi Adai, hmâo pơgrô glai tơnah, ñă nao pơ sang Ơi Adai. Ơi Pêtrôs laĭ, djơ̆ mơ̆ ih pơyơr Ơi Adai dŭm anai, hăng tơlơi tơpă, ñu laĭ ơ dŭm anai. Ơi Pêtrôs, ih pheng, ƀu djơ̆ ih pheng kâo ôh, ih pheng, ih ƀlŏr hăng Yang Bơngăt Hiam. Lập tức djai pơnăm đa anŭn. Glaĭ pơ sa, laih anŭn arăng kông pô anai nao mŭ, laih anŭn kač mơ̆ng ñu 3 mông. Bơnai ñu rai dơ̆ng. Djơ̆ mơ̆ ih pơyơr Ơi Adai dŭm anai. Ñu ră Ơi Adai dŭm anŭn ñu đŭng lua hăng kơi bơnai ñu bơh. Samơ̆ ơi Pêtrôs laĭ: Ih ƀu thâo hă, arăng hrŏ nao mŭ rơkơi ih, li ñu pah kruh ih dĭn. Laih anŭn mơ̆n anai djai. Abih bang ƀing ta ră anai. Ta pơyơr, ta pha, tơlơi hơget, pơyơr ƀơi anăp Ơi Adai, hăng tơlơi tơpă. Tơlơi juăt, ơi Pêtrôs laĭ, glai anŭn, glai pô ih laih, dram mơnam, dram mơnam pô ih. Ih čang pơyơr, ƀôdah čang ñă gơnam, ñă hăng tơlơi tơpă. Tơlơi hiăp ƀlŏr, tơlơi ƀu tơpă, Ơi Adai ƀu kiăng ôh. Anŭn yơh, pơhrăm ƀing ta amăng tơlơi gơnam hrŏm hơbĭt, yua kơ tơlơi hơdip ƀing ta amăng tơlơi đaŏ phung sang Ơi Adai anŭn dih kơ mơ̆n. Laih anŭn tŏ tui tal dua hrŏm, tal klâo hrŏm sa tơlơi pơmĭn sa pran jua. Amăng lăn 4, lăn 32, lăn phŭn ƀing ta hră Yuan lĕ hiệp nhất. Sa pran jua ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt tơdruă ƀing ta, pơgop hrŏm hơbĭt tŏng krah ƀing đaŏ ƀing ta sa tơlơi pơmĭn. Biă mă ñu lĕ pơgop hăng hơget, pơgop hăng Khua Yang Yêsu laih anŭn pơgop hăng Ama ƀing ta. Ƀing ta pơgop jơnum čang laĭ hrŏm hơbĭt mơ̆ng anai. Ta pơgop tơdruă laih anŭn dơ̆ng hơget hrup hăng ƀing ta pơgop hăng Khua Yang Yêsu, pơgop hăng Ama ƀing ta, ƀing ta či đŏk amăng hră 1 Yôhan čih brơi ƀing ta lăn 1, lăn 3 ñu čih tui anai. Tơlơi gơmơi hmâo ƀuh laih, hmâo hmư̆ laih, gơmơi ăt pơhaih kơ ƀing gih mơ̆n, kiăng kơ ƀing gih dưi hmâo tơlơi pơgop hăng gơmơi. Laih anŭn ƀing ta hmâo tơlơi pơgop hăng Ama, laih anŭn ƀing Ană Ñu Khua Yang Yêsu Krist. Sa tơlơi yom biă mă, abih bang ƀing ta tơlơi pơgop lir hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum hơbĭt, abih bang ƀing ta ngă bruă anai. Pơgop tơdruă tŏng krah tŏng tŏng krah ƀing đaŏ ƀing ta, sa tơlơi mĭn, sa pran jua, pơgop hrŏm hơbĭt rơnŭk anŭn dih. Hrup hăng ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hơget, pơgop hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang Yêsu, hrup pơgop hrŏm hơbĭt hăng Ama ƀing ta pơ Ơi Adai dih. Sa tơlơi yom pơphan biă mă. Hră 1 Kôrintô ñu čih brơi ƀing ta lăm 12 lăm 2. Abih bang ƀing sang Ơi Adai ƀing ta jing sa drơi jăn amăng Ơi Adai. Ñu hmâo akŏ, lĕ tơngan, tơkai, drơi jăn ƀing ta anai jing sa amăng Ơi Adai, jing sa amăng drơi jăn čang laĭ, sa amăng drơi jăn. Laih anŭn hmâo akŏ, čang laĭ, akŏ dưi git gai hrup hăng Ơi Adai, dưi abih bang ƀing ta amăng sang Ơi Adai, sa tơlơi yom biă mă ta jing sa drơi jăn amăng Khua Yang Yêsu, jing sa drơi jăn amăng Ơi Adai. Phung ƀing đaŏ ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng rơnŭk anŭn dih, truh ƀing ta ră anai kơ mơ̆n. Mrô 2 prŏng, ñu či pơtô kơ rĭm čô ƀing ta či đŏk ƀing pơhiăp Ơi Adai. Phung đaŏ tal blung gir ñă pioh tơlơi hơget. Gir ñă pioh tơlơi hơget. Phung đaŏ tal blung anŭn dih. Čang rĕč, tha hrăl ih, mơ̆ng blung anŭn dih. Gơñu akŏ pơjing gir ñă pioh tơlơi hơget. Mrô 1 anet ñu laĭ, abih tơlơi pơtô mơ̆ng ƀing khua ding kơna. Ƀing phung đaŏ tal blung anŭn dih. Ñă pioh kơjăp tơlơi, ñă pioh abih, čang laĭ anŭn, ñă pioh abih tơlơi pơtô mơ̆ng khua ƀing ding kơna Ơi Adai. Ding kơna Ơi Adai lĕ Luk, Luk, kâo pơtô sa čô Luk ñu jing bác sĩ, pô ding kơna Ơi Adai ñu jing nai ia jrao. Čang laĭ, pô pơgrao arăng jing nai ia jrao, pơgrao rŏ duăm hơget thâo nai ia jrao. Rơnŭk anŭn dih, kơ ƀing ding kơna ñu iâu, mơ̆ng bah đôč, mơ̆ng bah hiăp đôč. Hmư̆ Khua Yang Yêsu ñu pơtô pơhrăm kơ ƀing ding kơna anŭn dih, ñu iâu truyền bằng miệng. Pơtô hăng tơlơi bah hiăp đôč. Anai, Khua Yang Yêsu pơtô pơhrăm lu gơñu, gơñu kơnơ̆ng hmư̆, kơnơ̆ng hmư̆ đôč, laih anŭn ñă pioh. Brơi ƀing ta kơnăl, rơnŭk hlăk anŭn lĕ ka hmâo máy, hmâo tô dah máy photo, máy vi tính, ƀôdah máy điện thoại, ta git, ta čih anai dih ôh. Ka hmâo ôh. Samơ̆, tŏng krah ƀing ding kơna Ơi Adai, kơnơ̆ng ñă pioh Ơi Adai. Ñă pioh boh hiăp Ơi Adai. Ñă pioh boh hiăp Ơi Adai. Ñu anai, gir ñă pioh, hră Yuan ñu čih. Bền lòng giữ anŭn, bền lòng giữ. Ñă pioh, laih anŭn ñă kơjăp, jing boh hiăp tŏng krah ding kơna pơtô Ơi Adai. Tŏng krah pioh, tŏng krah boh hiăp Ơi Adai. Tŏng krah boh hiăp ding kơna pơtô anŭn dih. Tơlơi anai yơh, truh pơ tŏng krah phung sang Ơi Adai, čang laĭ, ding kơna ñu hmư̆, ñu hmư̆ kơ Khua Yang Yêsu ñu pơtô, laih ding kơna ñu pơtô pơhrăm glaĭ phung đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀu hmâo čih ôh, ƀu hmâo djơ̆ kơ tơlơi mĕ mŏk hrup anai ôh. Pơtô glaĭ kơ phung ƀing đaŏ Ơi Adai. Laih anŭn dưi ñă pioh, laih anŭn dưi hơdip tui boh hiăp Ơi Adai. Rơbat tui boh hiăp Ơi Adai. Rơnŭk tal blung anai ñu anŭn. Rơnŭk tal blung, blung hlâo anai ñu anŭn. Kơnơ̆ng ñă pioh đôč kơ ta. Ñă pioh boh hiăp Ơi Adai. Laih anŭn hơdip tui boh hiăp Ơi Adai. Pơtô pơhrăm tŏng krah ding kơna pơtô kơ phung đaŏ anŭn dih. Laih anŭn hră Ơi Adai čih mơ̆n, ană mơnuih ƀing ta hơdip ƀu djơ̆ mơ̆ng ƀañ tơpŭng đôč ôh. Ană mơnuih ƀing ta hơdip yua hơget, yua mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai. Hơdip mơ̆ng ƀañ tơpŭng ka tŭm ôh. Yom ñu hơdip mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai čih, rơbat tui, ngă tui amăng boh hiăp Ơi Adai. Hơget lĕ hiăp Ơi Adai pơtô kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh, ding kơna Ơi Adai phung đaŏ anŭn dih, ñă pioh, gir kơtir ñă pioh boh hiăp khua ding kơna pơtô rơnŭk anŭn dih. Rĭm čô ƀing ta ñă pioh bĕ boh hiăp Ơi Adai. Ƀu djơ̆ jing đôč đač ôh. Či ba ƀing ta hmâo tơlơi hơdip, boh hiăp Ơi Adai či djru kơ rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn hơget dơ̆ng, mrô 2, ñă pioh tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt dơ̆ng. Tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt hrup ƀing ta ră anai. Mrô 2, ñu iâu thông công, lan 42. Djă pioh amăng tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt. Hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 122, lan 2 ñu čih anai. Ñu laĭ kâo hơ̆k mơak tơdah arăng laĭ kâo tui anai. Brơi ƀing ta nao sang Yêhôwa. Brơi ƀing ta nao sang Yêhôwa. Kâo hơ̆k mơak tơdah arăng laĭ kơ kâo tui anai. Brơi ta nao sang Yêhôwa. Sang Yêhôwa pă wơ̆t. Sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hră Ơi Adai čih mơ̆n. Anăm lui amăng mông tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ôh. Anăm lui amăng tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt ôh. Hră Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta. Brơi ƀing thâo thâo. Tơlơi pơgop lir anŭn dih, nao sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai anŭn dih. Ƀu kơƀah ôh. Rĭm hrơi, rĭm hrơi, hră Ơi Adai čih, nao sang kơkuh pơpŭ. Ta lăng lăn 46. Rĭm hrơi, rĭm hrơi. Sang Ơi Adai anăm dih ñu hmâo dua tơlơi ră anai, ñu hmâo hai điều anai Yuan lĕ. Ñu čih brơi ƀing ta nao jơnum amăng sang kơkuh pơpŭ. Laih anŭn amăng sang ñu pô, lĕ hră Ơi Adai čih. Amăng sang kơkuh pơpŭ, amăng sang ñu pô, dua boh anih. Sang kơkuh pơpŭ anăm dih, rơnŭk khua ding kơna hmâo laih. Ta ƀu thâo ôh, ta ƀu ƀuh ôh rơnŭk khua ding kơna anăm dih amăng sang kơkuh pơpŭ ñu hiư̆m pă. Ƀôdah djơ̆ sang plơi Breng anai thâo. Ƀôdah djơ̆ sang jơnum pơ Sài Gòn anai thâo, tơgrih anŭn thâo. Ƀuh sang kơ ñu hin ƀôdah pơgrŏng ƀing ta kŏn thâo lơi. Rŏ lăng hin ih. Ta tơglơ̆ng mă rŏ lăng sang Ơi Adai ñu hin yua hơget. Tơ̆ng krah ƀing ding kơna kơ ñu akŏ pơjing. Hmâo ƀing mơnuih tơnap, dŏ lu ƀing mơnuih tơnap ñu akŏ pơjing. Čang sang Ơi Adai ñu prŏng tui, đĭ tui. Ră anai ñu hmâo sẵn laih, hmâo hơđăp laih, sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Samơ̆ amăng tơ̆ng krah, amăng sang Ơi Adai, amăng plơi phung ƀing đaŏ ta rơnŭk khua ding kơna mơ̆n dih. Ƀu lui ôh amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Rĭm hrơi, rĭm hrơi gơñu nao sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Tŏ tui dơ̆ng hơget sang gơñu pô dơ̆ng, ƀôdah nhà riêng, ƀôdah sang anai, sang adih. Sang gơñu pô, hmâo dua anih. Tŏ tui sang anih gơñu pô. Kâo lăng glaĭ rơnŭk anăm dih, rơnŭk tơnap anăm dih. Ata ăt hmâo mơ̆n sang ƀing ta pô jơnum. Hơboh plơi Breng ƀing ta anai, ƀu djơ̆ hơboh sang jơnum hrup ta anai ôh. Lu anih ta đĭ dar nhà riêng, sang anai, ta nao sang anai, ta nao sang adih, tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Samơ̆ wơ̆t dah tơnap, wơ̆t dah gleh. Rơnŭk anăm dih, rơnŭk ƀing ta ră anai, tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ sang Ơi Adai tơ̆ng krah, phung sang Ơi Adai, phung đaŏ anăm dih, ƀu lui ôh amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Hơ̆k mơak tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, nao sang Yang Ơi Adai, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ră anai hmâo dua anih čang laĭ tui anŭn. Sang kơkuh pơpŭ hmâo sẵn laih rơnŭk anăm dih. Wơ̆t ăt tơ̆ hmâo mơ̆n nhà riêng sang gơñu pô amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Anŭn yơh, anăm brơi ƀing ta lui jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai ôh. Abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta pơkrŭt pơđur, amăng phung đaŏ ƀing ta ră anai. Nao sang jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Sa tơlơi yom pơphan biă mă. Mrô dua anet dơ̆ng, mrô klâo pap ñe, mrô klâo anet dơ̆ng. Ră anai ñu laĭ gơñu ƀơ̆ng pơgop pơlir, phet wơ̆k ƀañ tơpŭng. Amăng sang Ơi Adai mơ̆n dih ñu hmâo. Rơnŭk anăm dih ñu hmâo truh ƀing ta ră anai mơ̆n. Phet ƀơ̆ng tơlơi pơgop pơlir. Čang laĭ, amăng anai tui hăng kâo sem kâo lăng amăng boh hiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta. Pơgop phet ƀơ̆ng tơlơi wơ̆k ƀañ tơpŭng. Phet čang laĭ ta iâu lễ, Yuan laĭ lễ anŭn yơh. Ñu hmâo ră anai ñu hmâo dua tơlơi, rơnŭk anăm dih, rơnŭk khua ding kơna anăm dih. Truh ƀing rơnŭk ƀing ta ră anai sang Ơi Adai ƀing ta tŏ ñu iâu hai thánh lễ. Dua tơlơi phet amăng tơlơi rơgoh čang laĭ anŭn. Hơget amăng tơlơi baptem. Laih anŭn, ta čơngă baptem anŭn, lễ baptem. Laih anŭn dua hơget dơ̆ng, ñu iâu lễ tiệc thánh, dua tŏ anŭn, rơnŭk anăm dih. Ƀơ̆ng phet, anŭn anai ñu čih ƀing ta phet, čang laĭ lễ anŭn. Dua, ñu iâu hai thánh lễ, sa lĕ lễ tiệc thánh, dua lĕ lễ baptem. Ta thâo lĕ lễ ngă baptem anăm dih, rơnŭk ơi Yôhan anăm dih. Baptem kơ Yôhan jing laĭ hơget, kêu gọi ƀing ta, iâu mơthưr ƀing ta, kơhma̱l tơlơi soh lĕ. Kơhma̱l tơlơi soh. Iâu mơthưr lu mơnuih kơhma̱l tơlơi soh. Bơ baptem kơ abih bang ƀing đaŏ ƀing ta ră anai hơget bằng Đức Thánh Linh, bằng lửa anŭn. Đức Thánh Linh laih anŭn Yang Bơngăt Hiam, Yang Bơngăt Hiam laih anŭn dưi ba jơlan. Ñu iâu Yang Bơngăt Hiam, Đức Thánh Linh dẫn dắt. Laih anŭn sa tơlơi baptem. Laih anŭn hơget dơ̆ng thánh lễ, jing tiệc thánh anŭn, ƀing ta juăt ñă pơgop, mă pơgop, ƀing ta hmâo ngă laih mơ̆n dih anŭn. Pơgop tơ̆ng ten, laih anŭn hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu ñu djai, laih anŭn ñu tuh drah, laih anŭn ñu djai yua kơ tơlơi soh kâo rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hơdơr nao dua tơlơi anai. Amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Sang Ơi Adai ƀing mơnuih đaŏ pơkŏn ta ƀu thâo hrup hăng yua ñu iâu bảy lễ, tơjuh lễ, lu mơta lễ ră anŭn ta ƀu hrăm ôh, yua kơ tơlơi đaŏ arăng pơkŏn djơ̆ kơ ră ƀing ta. Ta thâo ƀing ta ră anai ñu dŏ ñă pioh čơdơ̆ng mơ̆ng rơnŭk anăm dih. Ñu iâu phet wơ̆k ƀañ tơpŭng anŭn, tui kâo mĭn ñu iâu hmâo dua tơlơi. Lễ baptem, lễ tiệc thánh, hmâo dua tơlơi. hơdip ƀing đaŏ ƀing ta ră anai. Dưi ñă pioh mơ̆ng rơnŭk anai truh ră anai. Sa tơlơi yom biă mă. Ƀing ta ƀu kơƀah ôh, rĭm lan. Rĭm lan. Biă mă ñu akŏ lan. Ƀing ta hơdơr nanao, mă drơi jăn Khua Yang Yêsu, mă drah Khua Yang Yêsu, čang hơdơr nanao rĭm hrơi. Amăng phung sang Ơi Adai, amăng phung đaŏ ƀing ta ră anai. Ƀu wơr bĭt ôh ră anai. Hơdơr Khua Yang Yêsu ñu djai yua kơ rĭm čô ƀing ta. Tuh drah yua kơ rĭm čô ƀing ta. Ta dưi mă tŭ tơlơi pơklaih. Dưi mă tŭ tơlơi hơdip yua kơ tơlơi khăp pap Khua Yang Yêsu anŭn. Ñu či brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Sang Ơi Adai ƀing ta ƀu wơr bĭt ôh tơlơi anai. Ñu hmâo dua mơta tơlơi ñu iâu thánh lễ, hai thánh lễ, báp-têm và tiệc thánh anŭn. Rĭm čô ƀing ta dưi hrăm. Abih bang tơlơi anai. Kơ dơ̆ng sang Ơi Adai rơnŭk anŭn dih djă pioh, gir tir djă pioh dơ̆ng tơlơi iâu laĭ, tơlơi iâu laĭ. Rĭm hrơi ƀing ta ră anai dưi djă pioh. Ta nao sang Ơi Adai, nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi iâu laĭ ƀing ta ƀu kơƀah, ƀing ta hmâo đŏk laih amăng tơlơi. Gir djă pioh amăng tơlơi iâu laĭ. Ñu laĭ abih bang ƀing anŭn sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn, iâu laĭ hrŏm hơbĭt, mơ̆ng anai ñu čih hrŏm hơbĭt. Hrŏm hăng ƀing đah kơmơi, laih anŭn hrŏm hăng Amĭ Yêsu, hrŏm hăng abih adơi ayŏng ñu. Ră anai ñu čih hrŏm, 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 hrŏm nao rai. Ta iâu laĭ, ñu iâu thái độ kơnuih ƀing đaŏ Ơi Adai, ƀu dưi kơƀah ôh amăng tơlơi iâu laĭ Ơi Adai. Ƀu dưi kơƀah ôh. Hrŏm, hrŏm. Hrŏm tơ̆ng krah abih bang sang Ơi Adai ƀing ta nao iâu laĭ Ơi Adai. Sang Ơi Adai ƀu kơƀah ôh. Ƀu kơƀah ôh. Nao iâu laĭ Ơi Adai. Laih anŭn sa, nao iâu laĭ abih bang, sa pran jua, laih anŭn sa tơlơi pơmĭn iâu laĭ. Čang laĭ abih bang ƀing ta nao sang Yang Ơi Adai. Iâu laĭ sa tơlơi pơmĭn, sa pran jua, iâu laĭ hrŏm hơbĭt, tơ̆ng krah ƀing đah kơmơi, laih anŭn Mari, Yêsu, laih anŭn hrŏm hăng abih bang ayŏng adơi ñu dơ̆ng. Sang Ơi Adai ƀing ta hrup hăng ayŏng adơi, ayŏng adơi hrup sang anŏ amăng Ơi Adai. Abih bang ƀing ta jing nao hrŏm sang Ơi Adai, laih anŭn iâu laĭ kơ Ơi Adai. Sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn, hrŏm hơbĭt abih bang. Hmâo mơ̆n iâu laĭ mơ̆ sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai, ka hrăp ôh, ka abih ôh, lu ƀing mơnuih tŏng ten iâu laĭ. Hrăm tui rơnŭk anai dih. Tŏ tui dơ̆ng hơget dơ̆ng, iâu laĭ pơ sang anih ƀing ta pô dơ̆ng mơ̆n. Tơlơi pơhrăm, tơlơi iâu laĭ lu hơdră jơlan, amăng tơlơi yom biă mă, amăng tơlơi iâu laĭ sa čô mơnuih phung đaŏ, tŏng krah anai dih, wơ̆t phung đaŏ ƀing ta ră anai. Iâu hội thánh anŭn ƀu dưi kơƀah ôh amăng tơlơi iâu laĭ Ơi Adai. Tơlơi hrăm, amăng tơlơi iâu laĭ lu ta hrăm, ta dŏ anai amăng tơlơi ƀing ta hrăm. Mrô klâo hơnăn tuč či pơtô kơ rĭm čô ƀing ta, hmâo tơlơi tŭ yua phung đaŏ tal blung. Hmâo tơlơi tŭ yua phung đaŏ tal blung anŭn dih. Tơlơi tŭ yua hơget ƀing ta ră anai. Mrô 47, ñu čih brơi ƀing ta, kâo či đŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Mrô 47. Bơni hơơč kơ Ơi Adai, laih anŭn bơni hơơč pran jua ƀing ană plơi pla. Laih anŭn rĭm hrơi Khua Yang thim dơ̆ng kơ ƀing mơnuih hmâo tơlơi pơklaih. Thim dơ̆ng ƀing mơnuih hmâo tơlơi pơklaih mŭt amăng sang Yang Ơi Adai. Thim dơ̆ng, thim dơ̆ng ƀing mơnuih mŭt amăng sang Ơi Adai. Rơnŭk ƀing dih, ñu akŏ pơjing amăng sang Ơi Adai, tal blung anŭn dih. Dơ̆ng mơ̆ng pơƀut dram gơnam, laih anŭn hrŏm hơbĭt dram gơnam, hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum, laih anŭn lu mơta tơlơi, tŏng krah sang Ơi Adai ñu akŏ pơjing prŏng tui đĭ tui. Či hmâo dơ̆ng, thim dơ̆ng ñu lĕ, thim dơ̆ng mơnuih mŭt nao amăng sang Yang Ơi Adai. Ƀing ta hơ̆k mơak wĭ, ƀing ta ră anai kơ mĭn. Ƀing ta hơ̆k mơak wĭ, tơdah ƀing mơnuih lui wir. Laih anŭn ƀing mơnuih ka đaŏ Ơi Adai dưi mŭt amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hơ̆k mơak biă mă. Biă mă ñu hră Ơi Adai čih anai, ñu čih brơi ƀing ta ñu lĕ. Samơ̆ ƀing đaŏ kơ Khua Yang Yêsu ñu lĕ, ƀrư̆ hrơi jai lu tui, wơ̆t dah đah kơmơi, wơ̆t dah đah rơkơi. Samơ̆ ƀing đaŏ kơ Khua Yang ƀrư̆ hrơi jai lu tui. Jai lu tui dơ̆ng. Sang Ơi Adai ƀing ta hơ̆k mơak biă mă. Sang Ơi Adai ƀing ta ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ lu tui mơnuih dơ̆ng. Lu tui mơnuih ƀing ta, ƀing mơnuih pơkŏn dưi mŭt sang Ơi Adai. Biă mă ñu hră Ơi Adai čih anai ñu čih brơi ƀing ta ñu lĕ hmâo tơlơi pơklaih. Thêm, čang lĕ thim mơnuih hmâo tơlơi pơklaih. Amăng anai mơnuih, hră Yuan ñu čih, những người đã được cứu, mơnuih đa hmâo tơlơi pơklaih laih. Hmâo tơlơi pơklaih laih. Brơi ƀing ta hluh tơlơi anai. Kâo hmâo pơtô dah, sa čô mơnuih anai, yua kơ ñu ka mŭt đôč, ka wơ̆t glaĭ đôč amăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Ñu hmâo tơlơi pơklaih laih. Ta ñu hmâo pơtô ñu kơ ră anai. Kâo đaŏ Ơi Adai mơ̆n anai. Kâo hmâo laih tơlơi pơklaih amăng lăm jua. Ka djơ̆ mông ñu, ka mông găl ñu kâo dưi nao sang jơnum đôč. Kâo hmâo pơtô dah ƀing lui wir anăm dih ñu mă tŭ laih amăng tơlơi đaŏ Ơi Adai. Ƀing mơnuih anŭn anai, ñu đã được cứu, hră Ơi Adai čih. Mơnuih ñu hmâo tơlơi pơklaih laih, hmâo tơlơi pơklaih hơđăp laih. Ñu dưi mŭt dơ̆ng amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Ñu či mŭt hrŏm hơbĭt tŏng krah phung ƀing đaŏ ƀing ta amăng tơlơi jơnum hơbĭt. Ñu iâu thim mơnuih dơ̆ng. Sa tơlơi tŭ yua yom biă mă. Tơlơi ƀing đaŏ ƀing ta. Thim mơnuih, lu mơnuih. Amăng tơlơi đaŏ tŏng krah amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hơ̆k mơak prŏng wơ̆t. Hrup amăng sang Ơi Adai anih plơi Breng klâo mơ̆ jăk ƀuh glaĭ. Đĭm, klah đĕ mơ̆ng krah. Samơ̆ hmâo tơlơi đaŏ săn wơ̆t, hmâo tơlơi đaŏ hơđăp wơ̆t. Ră anai wơ̆t glaĭ dơ̆ng, wơ̆t glaĭ dơ̆ng, bŏ glaĭ sang dơ̆ng. Anŭn anai. Kâo ƀuh hling hlang biă mă. Anai sa čô akŏ pơjing amăng plơi mơi, đaŏ klah, djơ̆ ta ră glaĭ ta ƀuh tơk tơ̆. Kơ lơi ñu akŏ pơjing lĕ, ba ƀing đaŏ klah anŭn anai. Kơnung djuai kơ ñu tui goh wơ̆t, tui goh wơ̆t, ƀu hmâo hlơi tŏ glaĭ ôh. Lơi akŏ pă ñu akŏ pơjing. Rĭm, ră anai gơñu ƀuh glaĭ tơlơi ƀu hiam, đaŏ Ơi Adai ƀu ñŭm ñơn ôh laih. Tơlơi pơgop, tơlơi jơnum. Kơ wơ̆t glaĭ dơ̆ng sang plơi mơi bŏ wơ̆t ră anai. Ta hơ̆k mơak wơ̆t, hrup anai yơh. Ƀing kơnung ñu hmâo tơlơi đaŏ săn laih. Hmâo tơlơi đaŏ hơdip, hmâo tơlơi đaŏ mơ̆ng hlâo laih. Wơ̆t glaĭ thim mơnuih dơ̆ng, thim mơnuih bŏ sang dơ̆ng, thim mơnuih ƀing đaŏ ƀing ta lu dơ̆ng. Mă tŭ tơlơi pơklaih, sa tơlơi yom biă mă. Ta lăng čă tui amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, yua hơget, ƀing đaŏ anăm dih thim lu, thim mơnuih ƀu đaŏ dơ̆ng, ñu iâu mơnuih amăng anai, thim mơnuih dơ̆ng, mơnuih ƀu đaŏ dơ̆ng. Mrô dua anet ñu đĕ. Tơlơi dưi mơyang Ơi Adai pha brơi, pha brơi ding kơna, lăn 43. Amăng anai lăn 43 ñu čih brơi ƀing ta ră anai. Lu mơnuih huĭ. Huĭ, laih anŭn huĭ pơpŭ. Tơlơi dưi mơyang Ơi Adai ngă pha brơi tŏng krah, ding kơna. Tơlơi dưi mơyang Ơi Adai tơ̆ng laĭ, ñu iâu quyền năng, ƀôdah phép lạ, ñu thuộc kơ lơi, lŏm kơ lơi, lŏm kơ Ơi Adai pô, tơ̆ng laĭ lŏm kơ Ơi Adai pô, ƀu djơ̆ mơnuih ƀing ta ôh. Ơi Adai hmâo ñu iâu bản tính của Đức Chúa Trời. Kơ mơnuih Ơi Adai hmâo tơlơi mơyang, hmâo tơlơi dưi pơsuaih arăng. Ră anai či kơ dơ̆ng, ñu hmâo tơlơi dưi brơi kơ ding kơna ñu dơ̆ng, brơi ding kơna Khua Yang Yêsu. Biă mă ñu hlơi, ơi Pêtrôs, Yôhan, ñu hmâo tơlơi ding kơna Ơi Adai. Rĭm hrơi arăng ñă nao, hră Ơi Adai čih. Rĭm hrơi arăng ñă nao ƀing mơnuih rơwen ƀơi sang yang Ơi Adai. Laih anŭn mơ̆ng anŭn, ơi Pêtrôs, Yôhan nao ƀơi sang jơnum, nao bưp ƀuh hơget, ƀuh pô rơwen dŏ rơkâo dan anŭn. Ta lĕ, pô rơwen anŭn mĭn dah, ñu lĕ, ơi Pêtrôs, Yôhan, tăng pha ñu drăng mơnam hơget. Ơi Pêtrôs, Yôhan lĕ, kâo ƀu hmâo tơlơi hơget ôh, kâo kơnơ̆ng hmâo anăn Khua Yang Yêsu Krist. Dưi pơsuaih ih, mă tơngan ñu dưi đĭ, laih anŭn pô anai pơsuaih. Ta ƀuh glaĭ tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai ngă anai, sa tơlơi hling hlang. Ñu dưi pha brơi ƀing ding kơna. Laih anŭn ƀing mơnuih lu tŏng krah amăng plơi Yêrusalem. Ƀing mơnuih gah glai, ñu iâu ƀing mơnuih. Laih anŭn ƀing mơnuih sang Ơi Adai. Dưi ƀuh tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai, laih anŭn dưi huĭ. Ñu lĕ huĭ, laih anŭn kơkuh pơpŭ Ơi Adai, laih anŭn mŭt amăng sang Ơi Adai. Ñu ta ră hăng tơlơi mŭt sang Ơi Adai. Ră anai, amăng tơlơi mơsêh mơyang, rơnŭk rơnŭk đưm dih, wơ̆t hăng lu rơnŭk ƀing ta ră anai ăt dŏ hmâo đôč kơ ta. Cả thế giới anai tơlơi mơsêh mơyang. Brơi ta hluh tơlơi mơsêh mơyang Ơi Adai ngă, hiư̆m pă djơ̆ tơlơi Ơi Adai yang. Lu mơnuih ƀing ta ră anai tơluăl goh tơlơi mơsêh mơyang mơ̆ng Khua Yang Yêsu hiư̆m pă, tơlơi mơsêh mơyang mơ̆ng yang sat hiư̆m pă. Kâo lăng đa YouTube, ta ƀu ră rang ôh samơ̆ ta. Pô anai ñu git gai ƀôdah ding kơna Ơi Adai hiư̆m pă thâo. Ñu ngă ñu hmâo tơlơi mơsêh mơyang. Hơwơ̆t ñu krâo tơngan ñu ƀing đaŏ Ơi Adai rơbuh goh khơng khang. Ta čơkă ƀuh wơ̆t. Tơlơi mơsêh ñu mơ̆ng Ơi Adai ƀu wơ̆t. Anai mơnuih ƀing ta ră anai. Kâo ƀuh glaĭ tơlơi mơsêh mơyang, anai grê ƀơi kơ ăt hmâo mơ̆n tơlơi mơsêh mơyang ră anai. Mơ̆ng yang sat hăng mơ̆ng pă wơ̆t. Gah plơi Êlang dih, tình trạng anai hmâo. Ñu mă mơnŭ, ñu glŏm đĭ, ñu ngă ngăn, ñu mơnai đôč. Čang mơnŭ ruh goh. Ƀing đaŏ, ƀing ta lĕ yang čăk ih. Yang anŭn mơ̆ng pă kơ pơtao weh. Kâo mĭn glaĭ, lu mơta tơlơi lăng huĭ. Samơ̆ tơdah kâo lăng glaĭ, tơlơi mơyang Ơi Adai ƀu hrup hăng anŭn ôh. Ơi Adai brơi ƀing ta hmâo tơlơi mơyang. Kâo mĭn glaĭ amăng anai. Kâo mĭn nao mĭn rai amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čih. Tơlơi mơyang Ơi Adai ñu iâu sự, ñu iâu pơrơđah, bày tỏ sự thương xót của Đức Chúa Trời. Tơlơi khăp pap Ơi Adai prŏng kơ ƀing ta, pơrơđah brơi tŏng krah ƀing đaŏ ƀing ta ră anai, kâo yap tơlơi mơyang laih. Tơlơi mơyang hơget? Ƀing ta dưi mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu, ƀing ta dưi hmâo tơlơi hơdip. Ta lăng glaĭ rơnŭk anai mơdih, hlăk ƀing ta hơdip mơdih. Ka hmâo anăn Ơi Adai ôh. Ka hmâo tơlơi pơklaih ôh. Ka hmâo rai sang jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai ôh. Tơlơi pơklaih ka hmâo lăm pran jua ƀing ta ôh. Ơi Adai dưi ngă brơi yua mơ̆ng tơlơi khăp pap Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi mơyang, hmâo tơlơi hơdip ră anai, tơlơi mơyang Ơi Adai. Laih anŭn hơget dơ̆ng, ñu iâu chân lý, tơlơi sĭt, tơlơi phrâo hiam, ñu iâu phúc âm, tơlơi phrâo hiam Ơi Adai ƀing ta hmâo laih gơ̆p ta. Ƀing ta hmâo, ta đŏk, ñu iâu tơlơi sĭt amăng anai jing tơlơi mơyang Ơi Adai laih. Brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Blung hlâo ñu đưm dih, Khua Yang Yêsu ñu pơtô. Ñu iâu đòi hỏi. Tơlơi Khua Yang Yêsu ñu kiăng kơ rĭm čô ƀing ta hơget, blung hlâo ñu amăng tơlơi đaŏ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Ƀing ta mă tŭ tơlơi đaŏ laih anŭn tơlơi hơdip nanao, ñu iâu sự cứu anŭn. Tơlơi hơdip nanao. Tŏng krah ƀing ta hmâo. Khua Yang Yêsu ñu đòi hỏi bằng đức tin, laih anŭn sự cứu. Kâo hmâo tơdah drơi jăn ƀing ta anai, arăng ngă tơlơi mơsêh mơyang. Tơlơi ta ruă duăm. Arăng mơ̆ng pơsuaih laih, pơsuaih laih. Samơ̆ bơngăt ƀing ta anŭn ka hmâo tơlơi hơdip nao rai, nao lĕ, nanao. Tơlơi hơdip ƀing ta ñu bơngăt thuộc tâm, bơngăt ƀing ta anŭn, ka hmâo tơlơi hơdip nanao ôh. Ka tŭm ôh gơ̆p ta. Tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ, tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Čang tŭm tơlơi blung hlâo lĕ, ƀing ta mă tŭ tơlơi đaŏ. Mă tŭ tơlơi đaŏ. Hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar, biă mă gah bơngăt ƀing ta. Drơi jăn ƀing ta anai, arăng pơsuaih amăng tơlơi ruă duăm anai dih. Ñu iâu mŭt phŏn đôč, ka tŭm mơnum ôh. Samơ̆ tơlơi kơñăm čơlĕč, tơlơi hmâo tŭ yua amăng tơlơi hơdip nanao hlŏng lar sa rơdêh anŭn jing yom. Pơsuaih drơi jăn ƀing ta, bơngăt ƀing ta nao wơ̆t apui yom ƀĭ gơ̆p ta, tŭ yua ƀĭ, ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh. Anŭn yơh, tơlơi mơyang, anŭn rơnŭk đưm dih, tơlơi mơyang, kiăng biă mă. Hrui hrơi, hrui hrơi. Nĕ plei pla tơ tui Khua Yang Yêsu đưm dih. Čang hơget ƀuh Khua Yang Yêsu ñu hrih kơ ƀañ, hrih rơma, duang rơka rơma klŏ ƀing mi, čem 5000 mơnuih. Čang ĕp, čang ƀuh Khua Yang Yêsu hơget. Ngă tơlơi mơsêh mơyang pơsuaih kơ ƀing mơnuih ruă duăm. Hrui, hrui, hrui čă, tui ƀul, ƀul čă lu. Samơ̆ ñu iâu chất lượng. Tơlơi biă mă ñu tơlơi đaŏ Khua Yang Yêsu ƀu kiăng ôh. Čă tui Khua Yang Yêsu čang ƀuh kơ tơlơi mơsêh mơyang đôč. Ñu abih bang ră anai, ta thâo krăn, ƀing ta hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar, hmâo tơlơi tŭ yua anai, rơnŭk đưm dih kơ mĭn, tơlơi mơsêh mơyang, rĭm čô mơ̆ng ta kơ mĭn. Kâo či pơƀut lĕ amăng tơlơi pơhrăm ñu či, anai arăng lĕ ôn lĕ amăng tơlơi ƀing ta hrăm ră anai. Rơnŭk phung đaŏ blung hlâo đưm dih. Čang lĕ tha hrăl blung hlâo đưm dih. Gơñu akŏ pơjing, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing khua ding kơna. Laih anŭn abih bang gơñu hrăm hơbĭt, hrăm hơbĭt, abih bang phung đaŏ pơgop hrăm hơbĭt, čang lĕ hrăm hơbĭt hăng tơlơi đaŏ, hrăm hơbĭt hăng dram gơnam, laih anŭn hrăm hơbĭt abih bang tơlơi sa pran jua tơlơi pơmĭn, laih anŭn hrăm hơbĭt. Anŭn jing akŏ pơjing amăng sang phung sang Ơi Adai đưm dih. Phung đaŏ tal blung gir ñă pioh tơlơi hơget. Gir ñă pioh amăng tơlơi khua ding kơna pơtô đưm dih jing boh hiăp Ơi Adai. Ñă pioh boh hiăp Ơi Adai. Laih anŭn hơdip tui, ngă tui. Laih anŭn ƀu lui ôh, gir ñă pioh amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai đưm dih. Iâu sự thông công anŭn. Laih anŭn phet pơgop pơlir. Laih anŭn ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng đưm dih. Dưi ñă pioh. Laih anŭn tơlơi yom hơget dơ̆ng thim tui dơ̆ng ƀing lu mơnuih dưi đaŏ. Čơdơ̆ng mơ̆ng ƀuh tơlơi mơsêh mơyang Khua Yang Yêsu ngă pha brơi ding kơna Ơi Adai. Kơ ơi Pêtrôs, Yôhan, kơ pơtô tui anŭn. Dưi ngă tơlơi mơsêh mơyang, dưi iâu kơ lu mơnuih, dưi mŭt thim dơ̆ng, thim dơ̆ng amăng sang Ơi Adai, či lu mơnuih dơ̆ng. Ră anai sa tơlơi yom pơphan biă mă, kơ či gru ƀing ta, ƀing ta rơbat tui, laih anŭn ngă tui amăng boh hiăp Ơi Adai ƀing ta či hmâo tơlơi hơdip. Kâo či jao glaĭ pô wai lăng. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai hmâo djru ding kơna Ơi Adai hmâo pha laih kơ rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kiăng kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai đŏm amăng tơlơi pơmĭn pran jua rĭm čô ƀing ta, ta sa pran jua hrŏm hơbĭt, rơkâo kơ tha sang yang ơi Ưn iâu laĭ mă tŭ pơhiăp Ơi Adai. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Nĕ anai kâo nao pơ anăp Ih. Ih hmâo djru laih ƀing gơmơi sa pran sa jua amăng tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih. Ơ Ama, gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi pơhiăp ding kơna Ih hmâo pơtô jing yom biă mă. Ơ Khua Yang, ƀing tha rơma hlâo adih, ñu hmâo tơlơi sa pran sa jua pơgop hrŏm hơbĭt. Ƀing đaŏ ñu ƀu hmâo tơlơi pơmĭn tui pô kiăng ôh, ñu pơgop hrŏm hơbĭt hăng gơnam gơnam, pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi djru rai tơdruă, ngă lu bruă hiam, ơ Khua Yang. Lăp yơh ƀing gơmơi hla tui, lăp ƀing gơmơi mă tŭ dôm tơlơi anŭn, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Ơ Ama ah, ƀing đaŏ hơdip hiư̆m pă? Sĭt yơh ƀing đaŏ hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng ding kơna Ih pơtô, pơtă, pơtăn, ñă pioh, laih ngă tui, lui abih bang tơlơi soh sat, rơbat tui tơlơi Ih kiăng, Khua Yang. Kơnang kơ Ih pô djru mơ̆n, ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n, čang kơ gơmơi ƀu lui ôh tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt, pơgop hrŏm hơbĭt, laih ƀu lui ôh tơlơi pioh mông iâu laĭ. Ơ Khua Yang, kiăng kơ ƀing gơmơi mơ̆n, rĭm blan sa wơ̆t ƀing gơmơi mă ƀañ tơpŭng ñăm ia kơčŏk hơdơr kơ Ih tuh drah čah asar djai pơkiaŏ pơkial yua tơlơi soh ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang, ră anai ƀing gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi lu mơnuih ñu ƀuh tơlơi pơgop gơmơi jing yom, pơgop ƀing gơmơi jing năng lăp pơ anăp Ih, ơ Khua Yang, yua anŭn yơh lu mơnuih ñu nao sang Adai lu hloh dơ̆ng. Ñu hmâo tơlơi pơklaih lu hloh dơ̆ng, ơ Ama. Ră anai ƀing gơmơi čang rơmang Ih djru gơmơi hmâo pran jua hơđơ̆ng, hmâo pran jua thâo gir, tŏng ten, djŏp mơta bruă gơmơi ngă, pơmơak kơ Ih, ơ Khua Yang. Laih anŭn tơlơi dưi mơyang Ih hmâo pha brơi rĭm čô ƀing gơmơi, hrup hăng hlâo adih ƀing ding kơna Ih kar kaĭ mơ̆n. Ih pha brơi kơ ñu hmâo tơlơi dưi mơyang, dưi pơsuaih ƀing mơnuih ƀu mơta, ƀing mơnuih čô tơkai, ƀing mơnuih djơ̆ phung kar kaĭ mơ̆n. Wơ̆t hăng ƀing Lazarơ, Lazarơ ñu djai, ñu hơdip, Ih hmâo hơdip glaĭ mơ̆n, ơ Ama. Ră anai ƀing gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi mơyang Ih, tơlơi dưi Ih, hmâo ngă lu tơlơi mơsêh mơyang, Khua Yang. Ră anai kâo kơnang kơ Ih pô djru gơmơi, ñă kơjăp tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt, ha pran ha jua, amăng tơlơi giăm gơnam gơmơi, amăng tơlơi pioh mông iâu laĭ, amăng tơlơi gir pơgop hrŏm hơbĭt, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih, laih dơ̆ng lu tơlơi yom ƀing gơmơi hmư̆ tơlơi pơhiăp kơ anai, ơ Khua Yang. Ră anai kâo kơnang kơ Ih pô djru gơmơi. Abih bang bruă gơmơi ngă, kiăng pơmơak kơ Ih. Abih bang bruă gơmơi ngă, hơdip tui Ih kiăng. Laih gưt asăp Ih nanao. Ơ Khua Yang, ră anai kâo kơnang kơ Ih pô djru gơmơi. Ƀing gơmơi sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn hrŏm hơbĭt, amăng tơlơi iâu laĭ, rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt. Ta iâu laĭ tui Khua Yang pơtô, giŏng ta adoh Haleluya, rơkâo kơ ding kơna Ama Pon iâu laĭ pơjưh. Ta iâu laĭ tui Khua Yang pơtô. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih pơčơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Haleluya, bơni pŭ Ih pô Khua Yang. Anai jing hơdră hnal tuč ƀing gơmơi hmâo pơjưh. Gơmơi bơni Ih biă mă, Ih dưi wai lăng gum grŭp pơgang amăng hơdră jơnum hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hơđơ̆ng anăp Ih pô. Kơnang laih khăp pap Ih, yur tơngan Ih, Yang Bơngăt Hiam Ih truh mơyun hiam kơ abih bang ƀing đaŏ Ih pô hmâo laih truh laih. Čang abih bang bă blai Yang Bơngăt Hiam Ih kơjăp rơbat tui tơdơ̆ng phung đaŏ rơnŭk anai adih akŏ pơjing laih. Laih anŭn ba glaĭ lu tơlơi yom pơphan ƀơi anăp Ih pô, dưi iâu glaĭ lu mơnuih, dưi hmâo tơlơi pơklaih mă tŭ anăn Ih pô. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, mơ̆ng hrơi anai ƀing sang Ơi Adai Ih ngă lu bruă, đa čuă ngui, đa tơlơi jơnum, đa akŏ pơjing, biă mă ñu tŭm hrăl čang rơmang Ih wai lăng mơ̆n hơdră. Tơlơi hrơi anai, čang abih bang ba glaĭ tŭ yua hing ang anăn Ih, čang iâu glaĭ mơnuih lu tơlơi đaŏ mơ̆ng Ih pô kơ mơ̆n. Anai gơmơi bơni Ih pô, gơmơi laĭ Ih pô pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai.